Saare ngal paygal labbangal, nantungal innde paygal ngal nanda e ɗeya payɗe. On anndi parmi nous, il y a des satans, il y a des lâches, il y a des imbéciles mal intentionnés. Je vous dis dans mon studio, là où je vous parle ici, personne ne peut signaler un de mes vidéos. Parce que mes matériels est plus fort que les structures de Doumbouya. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, nokku kala ka wonɗon la ndaarirde o say ɗo, inne ɓe wonɓe waɗugol vidéoji birdi birdi ben maɓɓe Paykun Saare naati jonnugol ko fewndi kon ka saare Conakry. Wata ɓe mono, hay kolli juuɗe ɗin no ɓordi, ko Alla tagi fow o fonnaali. Musiɓɓe an wonɓe la ndaarude o say ɗo, mi anndintinna on Foniké Menguè e Djani Alpha e Général Baylo, hannde ɓe feƴƴinay premier maɓɓe nuit on ka maison centrale. Weltanoɗen sukaaɓe wonɓe ɓen ka hoore laawol. No anndirɗon non, Paykun Saare kanko, yaa yiltito alaa, ko ɗum min haɓa weldita alaa ko an. Min si en lanni, en lanni, mi tefa no wuurirɗaa e no wonirɗaa. Birdi birdi alaa e programme an on. Hanki, mi waɗuno statut numéro an on. Min ni no woodi sukaaɓe buy wonɓe ka hoore laawol. E tawata enen mottondirayɓe ɗo ɓen. En duwaaka tun fottugol ɗo e ndaarindirgol. Parce que buy no ɗo, ko hunduko tun. C'est-à-dire, hay hoore maɓɓe ɓe yiɗanaa. Si hay goɗɗo no doga, itti Conakry haa Fuuta, fii ñaamugol teewu, Alla wara on e laawol. A dogii mayde nden Conakry, a yaha maayoyi Mamou. Ayi, c'est très clair. Mayde nden a waawataa nde dogude. Min woni Paykun Saare, influenceur jo tampuɗo. Kono mi ñaamataa ko goɗɗo jeyi. Min a ndaaray trace ji an ɗin fop, depuis fuɗɗi haa hannde. A yi'ataa yaltoowo ka social media wi'a Paykun Saare no arnaki mo, walla no torii mo, walla Paykun Saare no réclami goɗɗum, o ñaami. Min ko an kon ko terre à terre, tic au tac, face en face. Alors, musiɓɓe, min hannde mi obligeali goɗɗo e wallu mo o faalaaka. Kono à mon visage, à mon statut que je suis aujourd'hui, Paykun Saare, l'influenceur international guinéen. Ka tawata, yiɗuɗaa, a yiɗaa, wonanɗaa, a wonanaa, faalaɗaa, a faalaaka, contredisuɗaa, a contredisa, fankuɗaa, hekkuɗaa, fow ko gootum. Rien ne change dans notre stratégie. Musiɓɓe, confiance, sukaaɓe wonɓe ɗo haa Sierra Leone, Liberia, ɓe 1000 francs, ɓe 2000, ɓe 490, tawooɓe ɓee ɗo hino hollude solidarité muɗum on, tawata hay si ɓe alaa, kono ɓe hollude awa ko woni kon feƴƴude Lagine, si ɓe marno feere ɓurɗum ɗo ɓe waɗay. Mo ñaamanaali ma en ta habbon si wono e ministre a ñaamanay mo deux. Alors, cet argent que vous voyez, ça c'est pour l'axe. Kono non wanaa ɓe jooɗiiɓe ka cuuɗi denoya ko jeune de l'axe. Il y avait des délinquants qu'on a vu qui se disaient l'axe wangal ɗo ko menen jeyi. Aujourd'hui, ils sont en train d'accompagner certains ministres. On vous observe, on a notre note. Les gens qui étaient, parce que la andi si mbuuɗi yalti, buya mon nodday lan ɗo e hekkugol n'importe quoi. Alors, moi d'abord mon sang se trouve sur l'axe. L'honnêteté, c'est-à-dire, nous ne sommes pas des matérialistes, nous ne sommes pas des hommes d'argent. Mais c'est comme vous dites, mi faalano. J'ai eu beaucoup d'occasions de rester avec des ministres. J'ai eu des occasions à rester avec des présidents. Mais c'est pas ça qui me concerne, moi. L'argent que vous voyez, min depuis ko neeɓi neeɓi, jamaaɓe buy waɗi contribution no juuɗe an. Kono haa hannde goɗɗo yiyata trace ko yiyata Paykun Saare no arnaki mo. Alors, onon nodduɓe lan ɓen ko l'axe. Wi Paykun Saare, meɗen faala, ay Alla waɗi jama on no heɗo ma. Wallu men, men heɓa coggu ndiyam. Alors itti hanki, hewti hannde. Les traces sont là, ittuɓe ɓen mbuuɗi fof kadi hino ɗo. Donc je vais essayer de vous montrer quelques épisodes qui se trouvent là. Vous allez voir leur message. E ŋaajo an alaa e birdi birdi. Wala on yii ɓe 1000 francs, ɓe 500, wano non, non, non. Ko non ardi. Moins de 24 heures, en waawi heɓugol 58 000 francs CFA. Adi non hannde mi waawa ɗi naɓugol Conakry. Ko parce que mo mi naɓaynoo ɗi ɗun e junngo mun, mi noddii mo laabi ɗiɗi. O ƴettaali, o inni fewndo ɗoo, yo mi abbo mo an janngo, mi waawa yewtugol, o henndoo. Min ko an kon, discret alaa, ko suuɗi alaa nder ton, ko huunde wonde clair, ko laaɓi pos. Alors, c'est pour vous, les jeunes qui sont au terrain. Ɗi non kala henndiiɗo ɗi ñaami kañum tun, a tuutay. Min haalan ma. Kadi ɗii ɗoo, naa ko mi contribuinoo ko feƴƴi, mi jonni woɓɓe, ɓe ñaami, woɓɓe heɓaali. Ça, c'est fini cela. Piiji ɗin, ta ɗaɓɓu goɗɗo nde wootere. Laawol wanaa ñande wootere ɗiggata. Sabuna si ɗa gayna wanaa fii nde wootere. Alors, Paikoun Sarre vous rappelle, on a 58 000 en fait entière. Là, il y a 60 000 qui doit aller demain à Conakry. Il y a un gars aussi qui m'a appelé, un de mes grands, qui a dit il est prêt de donner 2 millions à côté de Conakry. Donc, il y a plusieurs qui m'ont contacté. Kono ɗun ɗoo ko en hollu tun solidarité. Hiɗen wontidi e maɓɓe. Kala ka wontirɗaa e aduna on, e nder République on, hay si naa e nder la Guinée, anndu ɗa waawi contribude ko woni kon feƴƴude ka leydi meɗen. Parce que tout, kala ka wontirɗaa, kala no wonirɗaa, kala position ma. Ɗon anndi hannde waɗooɓe ɗoo vidéoji fop, alaa ɗoo noddoowo tawa yo walline ɗoo mbuuɗi gooto wallina 100 francs. Personne. Fop no anndi ko ɓe birdi birdi. C'est des détourneurs. Mais la confiance pour toujours. Cet combat que nous menons, on mène avec la solidarité. Et puis kadi ko heɓi ko yaha hewta ɓe, ɓe reconnaissa kadi ɓe inna oui. Paikoun Sarre waɗirno ni, men hendori ni, kadi e hino ɗoo, c'est clair. Ɗun ta ɓernde gooto bonu. Min ko heɓi kon hay suuɗotaako goy sakko na wona goɗɗo wi'i ko nii walla ko nii. Yaltanay ɗoo fop laaɓa pos. Alaa ko suuɗi. Haray musiɓɓe an, satteendi ko fokkiti kon ka leydi meɗen. Lan salmina on lanndo siɗon e jam. Mi heɗintinna on ɗoo tawo yewtere bandi gineejo. Ko hombo innetee bandi gineere nden ka gouvernement de la transition? Hombo wi'etee bandi gineere nden ka gouvernement de la transition? Ousmane Gawal. Hannde mo tawa, he. Ko hombo ni? Accee lan noddugol mi direct nani. Parce que mi haalani on de, moi je connais à qui envoyer l'argent. Donc, restez dans votre côté. Meɗen tinnan ɗoo bandi gineere wi'eteende nde Ousmane Gawal. Heɗitoron noppi mon ɗin, nanon. Nanon ɗoo. He, aduna no hawni e saayiji ɗin, mo kala nanay piiji buy. Ko tawata ñande goo, ko haalirtee ko fii yo luttu. Partageanee la vidéo maximum, hettoɗon ɗoo attentivement. Atota hewtude e nokkeeli goo. Chers compatriotes, au nom du président de la République élu, El Hadj Cellou Dalein Diallo, nous présentons les condoléances les plus émues aux familles des victimes. Depuis quelques jours, nous assistons à une déferlante inimaginable de Et puis mi interdit ɗoo buy ndaarugol lan. Kala arɗo ɗoo wi Paikoun Sarre, arrête d'insulter. Bloqué te direct, hara aucune notification de mes vidéos a yi'ata. Mi adaka koy, min he, bila ko kala arɗo tawi Paikoun Sarre faut pas insulter. Haray lan fuɗɗora taw ben ma ko bilakoro. Parce que min needi ma, angal needi ma, fof no fotana lan. Alors si tu es éduqué, je t'emmerde. Va te faire foutre. Na haaju an. Needi ma ba, wasere needi ma ba, fop min ko même pied égalité. Alors, arrête de faire ça. Hey, je t'emmerde. Va te faire foutre. Va au diable. Onon hiɗon waree ɗoo ɗon woola fii hoyre. Allez faire foutre là-bas. Ko ɗum he, naafigiyaagal tampini bilakoro e bus, escrocaagal. Parce que kay ɗoo ɗon faamina non ne hara kon vrai bilakoro. Hara bilakoro. No ya ustaasiiɓe goo. Sa ɓe waajoo ɗoo, sa yahi ka dame jouetee ton fof a taway. Ah, ɗum c'est être maudit ça. C'est-à-dire, faire semblant d'être bon, hara ɗa anndi ka maudit. C'est pas bon. Arrêtez d'être des personnes qui se fait semblant d'être bien, hara ɗon anndi ko on bandit. Non, il y a certains là, il faut qu'on les répond. Il faut qu'on les répond. Directement, de Bilakoro malintentionné, min mi son fijiri lan, mi naadindira e on vrai vrai, mi sokkoto e mon vrai vrai. Mi aja kay ɗum de, min needi mo, angal needi mo fof no fotanammi. Texas, min ay mi hacca kay ɓen. Ah, tu dois être, min ɓii Bilakorojo ko respecti. Accee nani. Taw ŋetto mi waylita de, si mi wayliti, vous allez voir mal. Chers compatriotes, au nom du président de la République élu, El Hadj Cellou Dalein Diallo, nous présentons les condoléances les plus émues aux familles des victimes. Depuis quelques jours, nous assistons à une déferlante inimaginable de scènes de violence et de barbarie orchestrées par des hommes protégés par Alpha Condé et exécutées par les agents des forces de défense et de sécurité sur les paisibles populations qui n'aspirent qu'à plus de démocratie, de liberté et de bien-être. Cette situation révoltante appelle chacun d'entre nous à plus de courage et de détermination pour défendre notre vivre ensemble, défendre nos votes et défendre les valeurs de la République. Cette situation, cependant, nous appelle aussi à plus de vigilance, car nous ne devons pas perdre de vue que nous ne sommes pas opposés, les Guinéens, les uns contre les autres. Ce n'est pas non plus un combat d'une ethnie contre une autre ethnie. Aucune ethnie guinéenne, malinké, peul, soussou, forestière, ne doit se sentir visée par la lutte que nous menons. C'est l'État guinéen et l'ancien président Alpha Condé qui ont décidé de confisquer vos voix, vos suffrages et s'accaparer de notre vote et de détourner notre volonté de faire de Cellou Dalein Diallo président de la République. C'est contre cela que nous nous battons, contre ceux qui, au mépris du droit, au mépris du bon sens, au mépris des principes démocratiques, veulent s'imposer sur notre volonté de changement. Cela n'est pas acceptable et ne saurait l'être. C'est pour cela et pour cette raison seulement que nous invitons tous les Guinéens qui croient à la démocratie, qui tiennent à la préservation de notre vivre ensemble, qui ont pour ambition l'ancrage démocratique de notre pays, à contribuer à combattre cette illégalité, cette injustice et les crimes qui accompagnent ces actions. Les Guinéens de Yomou à Koundara, de Télémélé à Siguiri, doivent continuer à se mobiliser, chacun avec son pouvoir et dans le cadre du respect des lois de la République pour défendre leur volonté. N'acceptons pas la division. Il y a actuellement des membres du gouvernement qui recrutent, organisent et financent des groupes de jeunes encadrés par les forces de l'ordre pour piller des biens ou s'attaquer à des familles appartenant à la communauté peul dans le but d'amener ces derniers à réagir et à trans- Maintenant, c'est toi qui finances certains jeunes, Ousmane Gawal. J'ai reçu des appels et des preuves. Là où même ton chauffeur a appelé des jeunes qui se manifestent. Ousmane Gawal, je te mets en garde. Un jour, on va faire face. Ka vrai bilakorojo. Mais en fait, ce que tu fais à l'ombre, sache que nous sommes au courant. Partagez la vidéo au maximum. Il y a plus que 2000 et quelques personnes qui nous suivent en direct. Alors, partagez cette vidéo pour qu'aujourd'hui, pour qu'ils savent, même les médias qui sont en train de payer, nous sommes plus forts qu'eux. Mille fois. Mille fois. Alors, Ousmane Gawal, aujourd'hui, il tourne aux tournantes. Tu fais au contraire, mais tu vas récolter tes jouets. Allons seulement, mon gars. Va te niquer très bien. Ça soit clair pour toi. Et toute une personne aussi qui tente de te défendre, la personne sera matée et tapée très bien. C'est moi qui te le dis. Il n'y a pas d'affaire prudence, dire que voilà, c'est tant ou tant. Nous, en Guinée, personne ne peut nous effrayer ni intimider. Les vrais sages savent. qui nous sommes et qu'est-ce qu'on est capable de faire. Alors ça va se savoir. À la communauté peul, dans le but d'amener ces derniers à réagir et à transformer notre combat en affrontement interethnique. Ils se sont également livrés à la création de nombreux comptes sur Facebook avec des patronymes d'une communauté qui s'attaque à une autre. Regardez maintenant, Thierno White, mi wayrii ma. Regardez aujourd'hui la poids de Paikoun Saré sur Facebook. Aujourd'hui, j'empêche Mamadi Doumbouya de dormir. Aujourd'hui, j'empêche même Sarr White de dormir. Aujourd'hui, on contrôle la cité grâce à vous, les gens qui partagent cette vidéo. Alors, ça montre les gens qui détestaient l'enfant pour dire que voilà, Paikoun Saré, il est sur Facebook. Je sais qu'aujourd'hui, grâce à notre stratégie, on a pu éteindre plusieurs télés maudits en République de Guinée. Grâce à nous aujourd'hui, chacun a acheté un téléphone. Grâce à nous aujourd'hui, Orange Guinée a gagné la puissance. Grâce à moi, je veux dire, Celcom Guinée a eu la puissance. Alors, grâce à moi, plusieurs opérateurs téléphoniques ont eu de force. Alors, je vous rappelle, grâce à notre travail, beaucoup de télévisions sont fermées. Alors, grâce à notre stratégie, on a pu déstabiliser le CNRD avec une force très forte aussi. Alors, je vous rappelle, on va vous niquer tous les jours. Tous les jours. Soyez prêts. Tous les jours, chaque instant, tous les moments, il y aura des soldats qui vont vous niquer. Donc, ça, c'est sans arrière-pensée. Alors, ça vous rappelle ce soir, cette Facebook les dérange. Ils ont tout fait pour stopper. Ils sont passés par l'intimidation. Ils sont passés par financer de gauche à droite. Ils sont passés par plusieurs méthodes. Ils ont tout fait pour m'éteindre. Mais impossible. J'ai compris. C'est vous l'ennemi. Alors ça va se savoir. Maintenant, je avais dit, le moment que j'étais à la frontière, à mon retour, vous allez voir une nouvelle Guinée encore. C'est ça la vérité. Alors ça ne fait que commencer. Personne, personne, j'ai dit haut et fort, comme parler de ce Bilakro Sarr White qui dit personne ne peut l'intimider, alors on te rappelle, c'est nous qui va t'intimider. Alors, on te met à garde. Tu bougeras jamais dans ta vie en République de Guinée. Alors on va niquer Mamadi Doumbouya, te mettre là-dessus encore. Ça soit clair, espèce de bilakro que vous êtes. Ɗun ɗon ko jemma e ñalorma, bimbi e kikiiɗe. Ah, donc, il y a des escrocs là qui disent, on demande l'État de pardonner Djani Alpha. On dirait que Djani Alpha a tué quelqu'un. On dirait que Djani Alpha a assassiné quelqu'un. On dirait que Djani Alpha a détourné des biens de l'État. On dirait que Djani Alpha a fait quoi pour demander pardon. Vous savez ce qu'il y a en Guinée. Aujourd'hui, il y a des pertes d'humains. On ne parle pas d'interpellation de ces bandits qui ont tué des gens. Maintenant, on parle de demander pardon, c'est ci, c'est ça, c'est O, c'est B. Alors, c'est pour cela aujourd'hui, on remercie l'Axe. Ils sont notre soutien. Heɗitee ɗoo bilakoroojo, naafigiijo wi'eteeɗo on. Combat en affrontement interethnique. Ils se sont également livrés à la création de nombreux comptes sur Facebook avec des patronymes d'une communauté qui s'attaque. Jente moƴƴa. On anndi hay ɓeya ɓe on ɓe yennugol lan ɗoo. Ɗoo ko Ousmane Gawal woni wowlude. Porte-parole fewndo ɗoo soi-disant le clan mafieux de CNRD. On anndi hay Mamadi Doumbouya no créé compte Facebook, himo yennude lan ɗoo ni. Kono hay ko bilakoroojo, kanko ba, Mori Konde ba, hay min o hay ka conseil des ministres, ko Paikoun Saré ɓe ndaarata. Mais je sais bien, vous qui créez des faux comptes, des opérateurs, soi-disant des opérateurs peuls, qui s'accompagnent à Mamadi Doumbouya pour lui dire, vous allez éteindre Paikoun Saré à Dakar. Je vous dis, on vous emmerde. Personne ne peut m'atteindre. Personne ne peut m'intimider. Alors je vous rappelle, vous ne pourrez rien vivre. Alors je vous dis, je vous dis haut et fort, si vous pensez que Mamadi Doumbouya, quand il te flanque là-bas, on te dit, il peut arrêter Paikoun Saré à Dakar, on t'a menti. On t'a menti. Tu peux rien contre moi. Rien absolument. Ton procureur ne peut pas. Un de tes ministres ne peut pas. Et je te promets, je te promets devant Dieu, le jour qu'un de tes ministres met pied à Dakar, je vais lui niquer. D'ailleurs, je te rappelle, tu n'as aucun ambassadeur. Dans tous les pays limitrophes de la Guinée. Tu n'as aucun ambassadeur. Je t'avais prévenu de limoger plusieurs ambassadeurs. Donc, je te rappelle, tu peux pas nommer un ambassadeur dans cette république qui sont là. Tous les pays limitrophes, tu n'as aucun ambassadeur. Même si on voit un consulat ici, on va le niquer. Personne, on donnera tolérance à personne. Personne ne peut représenter ces bandits en Afrique de l'Ouest, dans les pays occidentaux. Ça ne marchera pas. Toute une personne, je dis haut et fort, toute une personne qui tentera de représenter Mamadi Doumbouya, la personne sera mouillée. C'est clair, hein? C'est clair. C'est clair. Ça passera par toutes les catégories. Alors, ce qu'on a fait avec Alpha Condé, ça sera pire avec toi. Espèce de colossal que vous êtes. Sikkude ɓuttay, ɓutta, nangon prince on, nangon, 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 le prince de la prince. Sikkon ɓuttay, ɓuttata, naadindira on haa sofide ɗum. Qui s'attaquent à une autre pour conforter les uns et les autres que ce sont des communautés qui s'affrontent dans notre pays. Tantôt c'est des comptes attribués à des patronymes malinké qui s'attaquent à des Peuls ou des Malinkés Soussous qui s'attaquent à des forestiers ou des Peuls qui s'attaquent à des Malinkés. Voilà comment la graine de la division est en train d'être semée dans notre pays. Ne tombons pas. Alors, c'est la même stratégie que Mamadi Doumbouya est en train de mêler avec toi, Ousmane Gawal. Ça fait honte aujourd'hui de te voir soi-disant porte-parole du gouvernement. Et malhonnête, mal intentionné. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Dans ce piège, faisons très attention, car le piège est profond et machiavélique. Ce combat-là est celui du peuple de Guinée contre un clan mafieux qui veut s'imposer en opérant un coup d'État électoral après avoir transformé le pays en champ de bataille, massacré des enfants et fait violer des femmes. Le combat doit continuer parce que force doit rester à la volonté du peuple. Ce combat, nous le gagnerons, quel que soit le temps que cela prendra. Parce que rien, je dis bien rien, ne pourra s'opposer à la volonté que le peuple de Guinée a exprimée le 18 octobre 2020 dans les urnes et qui fait de Cellou Dalein le président de la République. Nous invitons donc tout un chacun, sur toute l'étendue du territoire, à continuer cette mobilisation, à faire usage du droit et de ce que le droit offre pour que la lutte continue. Cette lutte du peuple guinéen contre ses oppresseurs qu'incarne un État sauvage et son ancien chef d'État. Hannde non, ko ɗo wona e nede wo hino yenna. Hannde de, ko ɓe ɗon nangi Jani Alpha, wo fi Jani Alpha no inni wo CNT ko bilakoro. Écoutez ces propos de Ousmane Gawal. Alors, aujourd'hui, on doit taper leur bouche. Très franc. Allons seulement. Va se poursuivre jusqu'à la victoire totale du peuple de Guinée contre un État et son ancien chef d'État, Alpha Condé. Vive la Guinée, vive la République, que la lutte continue. Je vous remercie. Alors, chers Guinéens, chers Lax, la lutte continue, pas de recul. Aujourd'hui, ce soir, je passe ma salutation sur l'Axe et tout un jeune motivé au terrain, partout là où vous êtes, que Dieu vous protège. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hino ɗo ko yata 2800 personnes. Je demande les 2800 personnes qui sont dedans là. Je vous demande de partager cette vidéo pour que ça arrive là où on veut. Aujourd'hui, notre influence dérange l'État. Musiɓɓe, hannde ñalaande sattunde e ɓernde meɗen, ko tawata en foppuɗe reeni njaggu e tooñe ko ɓe nanngiri kon Jani Alpha. Hannde so a yii Guinéenjo no siññino, malgré Jani Alpha ko représentugol la Guinée, o wonno yahugol France. Bataclan. Les jaloux et les aigris en train de rigoler, soi-disant que Jani doit rester en prison. Pour quel motif? Je sais bien, il y a des complices de certains artistes que j'ai prononcés. Plusieurs, depuis Wongaay. Foppu no anndi Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fof fii ɗanningol Jani Alpha. Ko ɗum waɗi si min ni on, ndaare hannde page ji artiste ɓen, a kontay artiste ɓe yaltuɓe suteni Jani Alpha. Hay ɓen sutenuɓe ɓen, ko naafigiyaagal woni ko ɓe suteniri. C'est pas en profondeur. Hannde ɓe mi ndaari ɗo, franchement, je peux pas citer certains artistes quand même. Mais sa ndaari, a taway en profondeur, hay waɗuɓe ɓen ko naafigiyaagal waɗiri. C'est des lâches. Soi-disant, on demande pardon, l'amour de Dieu, à cause de son concert de Bataclan. Nane naafigiyaagal, nane escrocaagal. Ko ɗum waɗi nde ñande min ni on hay o wi'eteeɗo Alpha Blondy ko naafigiijo. Ko ɗum duwa, honɗum yimɓe ɓen duwa ɓe wowlande? Ko goonga kan, na naafigiyaagal. Mamadi Doumbouya o fenay, ko yore beppale. Woni ko ɓe nangi Jani Alpha yore fenaande. Fus, alaa ko tawi no holli kon signe ko ɓe nangiri mo. Alaa ko holli. Ɗo non jooni, jamaa on fof ko duwa wi'ugol ko ɓe libéré mo à l'immédiat. Ko ɗum woni normal ɗon. Ko ɗum woni goonga kan. Ma ɗum ɓe adda ko ɓe wi'i kon hiɓe nangiri mo. Ɓe nangiraa mo fii doroogu. Ɓe nangiraa mo mo wari goɗɗo. Ɓe nangiraa mo mo pii goɗɗo. Fus, rien, absolument alaa ka holli signe. Ko fii ɗum ɗo ɓe jogitori Jani Alpha. Hannde mi holla on ko feƴƴi kon. Ko ay avocat ɓe défense ɓen hino ŋalɗi. Awa ɗo non musiɓɓe, haray Alla fuɗɗike wallude. Ay miɗo anndi woppondirtaake. Daruuri hakkundan e Alla. Ko ukkii ɗo kon ko maa yiite waɗa entre maɓɓe. Kamɓe honɓe, kamɓe nomaaɓe e nomanteeɓe. Haray non, bilakorojo wi'eteeɗo on Charles White, wo o waɗi Bassirou Diallo en garde. Très bien. Siɓɓe, ñande goo mi nanno goɗɗo goo no wowla. Haala kan mettimmi, kono mi miijiti haa mi tawi ko goonga. Ñande goo audio yaltuno, audio on jindi e page ji bus. Neɗɗo goo wonɗo Madrid, o wi'i Fulɓe Fuuta, ɓe nomii ɓe yimɓe mon ɗon ko ɓe piira on. Mi nani audio on, mi sikki ko ngayngu. Kono ɓe wi'i, si gaño maa huuwii ma, jento nanaa, anndaa ko honɗun o faalaa. Ɓe wi'i, si ɗa formii, a annday ko honto fokkitiraa. On ñande goo wowli, mi ndaari mi tawi ko goonga. Kono ɓe wi'i mo hawjii o naatay e diidere. Sabuna niwre anndantaako. Mamadi Doumbouya men sikkuno ko a giɗo, kono ko a gaño. Malgré ayenen ɗen sikkude himo laaɓani en, ayenen ko ɓernde laaɓunde wonnoo ko soutenirɗen mo. Ñande goo mi heɗiti on audio, on wi'i e Fulɓe. Ɓe nomi Ousmane Gawal ministre d'habitat. Ɓe nomi Bassirou Diallo ministre de la sécurité. Oɗa liɓa cuuɗi mon ɗin, oɗa wara yimɓe mon ɓen. Mi nani kan haala, on audio jindi jindi, kono hannde le ko kan goonga woni feƴƴude e hoore meɗen. Malgré tout, on a défendu des imbéciles mal intentionnés. A yii le, on mo innuno ɗen ko gaño men, ko goonga o haali. Hannde ko Ousmane Gawal woni poursuivude fii no Cellou Dalein nanngire. Hannde ko Bassirou Diallo woni addude 15 pick-up, 30 pick-up. Ko ara nannga lat, piya ɓe, letta ɓe, hersina ɓe, raɗoo ɓe, hay reeduuɓe. E hoore fenaande, e nder ko satti ɗoo kon kadi fof, ko anndirton wanaa Fulɓe wonduɗen ka gouvernement ton, ko naafiqiiɓe, gooto démissionnata, gooto innata, ah, hannde ay pullo no letta, no tampina. Hannde mi accitii gere laamu. Hay gooto wa'antaa en wa Gassama Diaby. Hay gooto wa'antaa en wa Yero Balde. Musiɓɓe am wonɓe la ndarude, en anndi hannde Ousmane Gawal ko hoore mum wonnoo piirande. Arnaque ko o waɗi kon, e piiji ɗi o waɗi fof no anndi. Hari ɗum fof no suuɗa, kono fof yaltay. Musiɓɓe, haray bilakorojo wi'eteeɗo on Charles White, o waɗi Bassirou Diallo en garde. Goonga, Bassirou Diallo banti polisieejo. O ñaawaaka. Ɗum ɗo fof yii, alaa mo wowlaali. Hay polisieejo on yaltini wupuru mum ndun e tondu mum ndun. Charles White waawaali ñaawugol ɗum ɗo. Kono sabu ngayngu e njaggu e tooñe, ko ɓe nanngiri kon Jani Alpha, en donkinay ɓe ɗum kos. En rewa stratégie ji ɗin fof. Janngo, janngo, Si ɓe accitaali Jani Alpha, ko même chose continuata ka laasi. Ko même chose, la Guinée sera ingouvernable. La Guinée sera pas stable. Vous êtes nombre de 3000 personnes. Partagez vidéo fii yo hewtu ɓe. Parce qu'aujourd'hui, rien ne passe dans les discrets. Hay fus alaa ko tawata feƴƴay hara ko ka suuɗi. Hannde hakkenna ko ɓe maapi. Sellu Dalen Ba, Hajja Alimatu Ba, ɓe alaa la Guinée. Kono fii yo ɓe tournu hakkil jamaa on, fii yo ɓe waawu, c'est-à-dire déplacugol stratégie on. Ko anndirton ɓe ko huɗaaɓe woy ɓe portani Sellu Dalen plainte, ko yo nooto le 15. Ko anndirton taw KF e CNRD ko fenaandeeɓe. Ɗo yo on porta Sellu Dalen plainte. Est-ce que Sellu Dalen no e nder la Guinée? O memmini problèmeji goo hay ɗin ɓuttaali. Woy ɓe portani Sellu Dalen fii Air Guinée. Ɓe portunoo goɗɗo, on ɗon taw Marsal. Wo kadi ɓe portude goɗɗo. Malgré non ko anndirton kadi ɓe fenay. C'est juste pour vous déstabiliser, pour déplacer le débat. Parce que ko ɗum la Guinée sutti kamɓe. Ɓe yahi jamaa on no fokkintinni huunde tun, ɓe yaha ɓe inna ɓe déplaci ɗum, ɓe déplaci ɗum. Awa ko ɗum ɗon joɗɗini men ɗo fii observugol. Ko ɗum ɗon men jonnanta on haa yona yok. Hara ɓe wii taw aten arde fii Bassirou Diallo on e o bilakorojo wi'eteeɗo Charles White. Hara ɓe holli ɗo e bitakuru maɓɓe. Ɓe wii, koko laaɓi posde kamɓe alani hoore maɓɓe, habbe mi holla on. Voilà. Ɓe wii ɗo, o haray suudu tooñirdu ndu Mamadi Doumbouya créé ndu. Haray ɓe holli, wo chef de quartier Kaporo on yahi naɓi convocation ka Sellu Dalen, mais ils ont rejeté la convocation. Ko hombo yawɗon tawɗon ton haa jonnuɗon convocation? Hombo yawɗon haa tawɗon? Ko anndirton tawo nguu laamu la Guinée no hawni ko yimɓe fenooɓe, yimɓe fake de bilakoro mal intentionné. On annday ɗo ko pita men min ɗon, wanaa Labe walla Maamu. Mi anndaa si no ɗon jenti. Mi haalanii on haala, kono on nanaali kadi. Mi wi'i, ko mo pita memuɗon ɗo. Men anndi objectif mon, c'est comment éliminer les hommes de pita. Alors, ça ne marchera pas. Ça, Jani Alpha wanaa Alpha Condé. Ça soit clair pour vous. Jani Alpha wanaa Sellu Dalen de. Jani Alpha wanaa Bawuri. Jani Alpha wanaa Moutar Diallo. Ko neɗɗo tawɗo ko ordinaire, unique. Ça ne marchera pas dans votre intimidation. Menen pita, on waray men fop. Sinaa ɗum Jani Alpha yalta sans condition. Est-ce que ɗum no henani on? Ɓiɗɗo mo pita dogataa gere. Kala ɓiɗɗo mo pita doguɗo gere ko fattuuru e nder pita. Hakkunde en e Allah. Ɓiɗɗo mo pita hulaali tanaa e masiibo. Menen si problème fokkiti ko an yiltorta ɓaawo. Menen men hulaali goɗɗo de. Keɗon sikkude, he, on faamaali. Ndaare ɗi quartierji ɗon fof. Ko Bomboli, ko Bambeto. Yahe moƴƴa jento ɗon. Ɗo wana men anndi ɗo. Ko mone neɗɗo amen on wonɗon. Sabuna, buy no naatindiri on ɗo on jaabaaki. Ɗo wowletaake français. Menen ɗo si a faalaa men jentagol, a yaha jannga pular haa ɓowrina ara jentoɗaa. Voilà. Menen ko men waɗata ko wanaa fii la Guinée fow. Donc, ko nano ɓen haala amen kan ko ɗum concerne men. Min ko sabu an watta pular jannge la Guinée, c'est clair. Alors, je vous rappelle, Jani Alpha, c'est pas Alpha Condé. Il sera libéré ou bien la Guinée sera ingouvernable. Ɗum yo laaɓan CNRD, wasi ɓe juuli ɓe maaya. Hanki mi nani ɗo ŋekka, ɗo wiya, 17 policiers blessés et plusieurs voitures casernées. Ɗum fof ko beppale. Honno woni goonga kan? On faamay huunde wootere. Si Jani Alpha woppi o concert mum, la Guinée en naatondira yaa concert waɗe gratuit, tawata ko CNRD ƴettata mo. Billahi wallahi tallahi. Ɗum ça soit clair. Ɗum na ala innugol, men jeejii on, fii Allah on si annabiijo, accee o yaha, o waɗa concert makko on. Ko forcément naadindira ɗon haa tawata, c'est ingouvernable. Ɗum, julde alaa, julde donkin alaa. Hikka mo no faalaa ta prépare fii juulugol la Guinée. Ɗum mo no faalaa yo wallin. Na ayi, kono anini jamaa on, ko udditugol Madina yeeya. Kono ɗum anini on, ko rewgol autoroute ya profita. Ça ne marchera pas. Si on sikki ɗum marche, ko fenaande. Marsata no fijee, marsata no jale. Hara musiɓɓe wonɓe landaarude. Ɓe sikkuno, awa si ɓe inni ɓe nanga Jani Alpha haray lanni. Non, haray ils sont éteints, les jeunes, c'est terminé. Jooni non ɓe yahi ɓe tawi wanaa ɗum woni nder ton. Ɓe tawi wonaa ɗum woni ka sculpture. Alors, je lance un défi à Ibrahima Diallo de lancer une manifestation le jour de la fête de Tabaski. Ɗum ko yo laaɓan mo kala le neef. Kala ka Gineenjo woni, ko yo hewtu ka hoore laawol. Ñande julde, ñande julde, si Jani Alpha accitaaka, ko yo lansu manifestation. Manifestation on non, ko manifestation, na innugol manifestation on sa fesi tikki, na bonnugol hay fuy. Na ɗum de. Manifestation on ko destination maison centrale. Destination maison centrale. Ta gooto soodu conci julde. Partage vidéo au maximum. Ta gooto soodu conci julde. Ta gooto ño'u. Ta gooto waɗu hay fus. Ñande julde. Ɗum wonaa saatingol. Ina a, meɗen ndaarude date, taw ndaaru date. En yalti taw e dialogue. Dialogue alaa. Hannde kadi ko révoltement. Dialogue alaa, assise alaa, conférence alaa, fus, rien absolument. Ko ɗum fewndi ɗo. Et puis ɗo kadi, ko anndintingol CNRD, on a gagné le bon point pour demander la départ de Mamadi Doumbouya. He, mi haalana ɗo non CNRD kadi. Hay accutuɗon Jani Alpha ɗo continue woni, men faalaaka o. Hiɗon metta men, nini si men yo men tuttay o. C'est-à-dire ɗo, on jonni men opportunité fii no men lanndora no yaaron. Ko ɗum ɗo men habbino, c'est le bon moment. Alors ɗo anndi ton, jogiɗon Jani Alpha, accutuɗon mo, hannde kadi on dekonay tun men naadindira on. Hay waɗɗo ni zigzag tun men naadindira on. Hannde kadi pagay alaa hakkunde men. Hannde kadi no wayi wa ndowru e ñaaɗi. Kamɓe yi'o o ko naadindirgol on. Ɗum pagay alaa, sama kala alaa. Mi haalanay ɗo Mamadi Doumbouya kadi. Sa hoolaaki ko mi haalan maa kon. Si tawi ka ɓii ben maa, ɗa hooli ko pinkalan min ma. Si tawi ɗa anndi ko kankan woni ka mo, ka ɓii ben maa, yaltu ka palais ara juula ka juulirde Bambeto yi'a ko feƴƴata kon. Men naadindirte Mamadi Doumbouya jogiɗen pinka dogete. Hakkunde en e Allah, billahi wallahi tallahi. An e Lati. An e Lati, si na hara a wiiru, rewɗa dow. Ko formellement interdit, c'est terminé. Anndi ñande yewɗa ka stade, men woppuno ma naadindirgol ka. Mi yaltini preuve on. Yimɓe ɓen sikki ko fenaande. Mi haalante ɗo, itti ɗo. Ñande kala rewɗa Lati. Ay alaa maaki men ɗum yo laaɓane pos. Si ɗa faala a juulire. Wi'u ko kattu commune de laamiɗa. Ɓen kadi ko naafigi ɓen laamiɗa. Ɗum ɗo na menen. Anndu ɗo, si ɗa kontude, a laamaaki de, commune de ratoma. Ça soit clair. Ay tun ka bila korojo huɗa. Anndu tu, ñande kala desuduɗa rewgol Lati. Prépare de, ƴawa e genre de combat wal moƴƴa. Si na ɗum hakkunde l'institut amen on naadindirte a tawa na a lanɗo fus. Anday non, Lati ɗon mi haalante. Doit te dire ça. Lati. Alpha Condé accuno rewgol. Lansana Conté acci rewgol. Dadis Camara acci rewgol. A mi haalante a hakka ka ɓurɗa Dadis. Et puis kadi, je te promets, Mamadi Doumbouya, ɓe naadindirte Afrique fop yiya. Si ɓe waɗaali ma ñande coup d'état on hakkunde en e Allah, ɓe daasete. Min haalan ma, ça soit clair pour toi. Menen Lati, valuduma. Menen wi'uma Mamadi Doumbouya. Ɓi bila koro jawtuɗa ɗo e interpellugol des personnes qui ont validé ton coup d'état. Je me rappelle d'un concert de Djani Alpha, là où il t'a apprécié. Ko ɗum o bila korojo, Mamadi Doumbouya. A naati ka yoni yo. Donc, ce que je vais vous dire ici, kala innuɗo yo mi aretu. Kala innuɗo yo mi aretu, ben ma ko bila koro. Parce que y a des gens là, ko en tant que a naadindiraaɓe ɓe, ɓe wayi wa kekuuje. Min no min mi accanta on goy. Min mi accaaka wi'ugol l'éducation walla ɗuma. Min accu an alaa ɗum. Ko chaque jour mi ara mi sonnidira on vrai, vrai mi feƴƴa. Ça soit clair. Min on waawata min hollude jikku bila koroyaagal. Sikkon ɗum ɓuttay. Ɓuttata de. Ça ne finit pas aujourd'hui. Ça va pas finir demain. Ça finira pas lendemain. Alors ça soit clair à qui veut l'entendre. Aujourd'hui, je m'en fous de voir. Je l'avais dit, il n'y aura aucun blogueur guinéen qui va s'arrêter devant moi. Derrière, regardez ces vidéos. Et aujourd'hui encore, les top 10 arrivent. Que chaque jour, vous allez voir. Ha ñande men wallini men inni lanni. Musidɓe, CNRD no paniki, panikande tawnde. Ɓe junniti, ɓe anndaa ka ɓe ƴettitira. Awa yimɓe ɗiɗo ɗo ko maa ɓe yewte. Ko soit Charles White walla Bassirou Diallo. Ay non ɗon anndi ɗo, ça soit clair et net. Ko Bassirou Diallo iway walla Charles White. Goɗɗo e maɓɓe tooñete ɗo. Goɗɗo e maɓɓe ko maa tooñe fii yo Djani Alpha en accite. Parce que ɓe anndi ɗo ɓe waawataa ɓe jogagol. Ɓe wi'i janngo ko ɓe nodduɓe. Janngo si araama, mi toroto ɗo kala Gineyenjo wonɗo lan ndaarude. Janngo Ko yo on hewtu ka cour d'appel Conakry. Si ɓe wi'i Jani Alpha buusay ɗon, o accita ko mo mari conseil. Ko yo naadindir ɓe vrai vrai. On anndi fewndo ga ko honno moƴƴani en? Ko yo ɓe waru yimɓe ɓe, c'est ça qu'on veut. Yo ɓe waru yimɓe ɓe hay ɓe feetu. Ndaaron non ko feƴƴata kon. Ndaaron ko feƴƴata kon. Déjà ɓe fuɗɗike warde. Kono min ni on no transition on échoui. Waali wa Mali. Mi haalande non Mamadi Doumbouya. La Guinée wanaa Mali Bamako, sikkuɗaa ko Samakala. Déjà, turuuji ɗi men udditan maa ɗin fof, piège ji ɗin fof a untike nder ton. Ko men faalanoo en, ko yaa yaltin Soori. Ɗum ɗon waɗi, warɗaa goɗɗo, a waɗi taw ɓuri 10, fof no reeni. Ɓe warɗon ɓen hanki e hannde, on yaltinaali fof yaltay. Déjà, ɓe yahi, ɓe yoɓi fii image ji ta yaltu. Je vais le dire. Aujourd'hui, plusieurs personnes qui ont posté certaines vidéos, vidéo ji ɗi no woni invisible. Mais on travaille là-dessus. Mi haalanay tun Mamadi Doumbouya, tu peux pas cacher ce qui est passé. L'humiliation déjà, c'est maintenu. Fof no reeni. Ko guruɗon kon, Jani e Fodike Mengi. Ɓe yahi ɓe yoɓi, État Guinée on yahi yoɓi, fii ta vidéo ji ɗi circule sur Facebook. Hakkunde e Allah, Mamadi Doumbouya en yahi yoɓi ɗum ɗon, wo fii ta vidéo ji ɗi feƴƴu. Awa nokku goo paaji ɗi tawata o waawataa recrutugol ɗin tawata ɗi wonata invisible, o waawataa siga page an, o waawataa. Ndaara ɓe no ya, kamɓe tigi, tellement que ko ɓe maapi fewndo ɗo. Tellement que ko ɓe maapi. Fewndo ɓe faalaaka e o vidéo ka daasa ɗon Jani Alpha. E honno Fodike Mengi. Ɓe faalaaka vidéo ji ɗin yalta. Aujourd'hui, les télévisions guinéennes, commencé par Espace FM, plusieurs télé et de Film FM, est-ce que ɗo yiɗi ɓe yaltinde ɗum ko page maɓɓe? Ko ɗum waɗi si min ni on, Lamine Guirassy, Boubacar Diallo, c'est des lâches journalistes. C'est des lâches. C'est des bidons. C'est des escrocs mal intentionnés. C'est moi qui le dis. S'ils sont fâchés, ils n'ont qu'à porter plainte. Ils n'ont qu'à porter plainte. Ndaare hannde, télé ɓurɗon wonde lâche en République de Guinée ko Espace FM. Malgré Daniel Alpha avait dit, Lamine Guirassy m'a soutenu. Ça ne fait que commencer. Hannde ndaare, Film FM, ɓe yaltinta. Parce que ko rajooji naafigi penaale beppale. Hanki, ɓe faalano piégeude o ka cellule communication UFDG. Hannde kala yaltuɗo la Guinée, ɓe wi'ay non ko Cellou Dalein yaltini mo. Aujourd'hui, j'ai écouté des journalistes à côté de Bambetou qui dit, ah, Cellou Dalein a dit les gens de se mobiliser. Est-ce que Cellou Dalein a dit des gens de sortir? Alors, ils vont tout faire. Fii kala ko yalti la Guinée, ɓe tooña Cellou Dalein. Malgré Cellou Dalein ne parle rien. Cellou Dalein est bel et bien dit, j'appelle à la mobilisation. Pour que les gens qui est pris en otage, qu'ils soient libérés. Ko ɗum tun Cellou Dalein haali. Kono hannde, fii tournugol hakkille jamaa ɗen. D'abord, je rappelle aux Guinéens, kala ko ngu laamu ɗo haali fii Cellou Dalein ta haaju mon wonu. Ko beppale. Cellou Dalein alaa la Guinée. Ɓe waawataa darnugol la Guinée. Ɓe waawataa waɗugol Cellou Dalein hay fus. Cellou Dalein fus alaa ko bona ton. Hannde Cellou Dalein no waawi wa tan Alpha Condé ko wonno opposant. Rien absolument. Hay fus. Hay fus. Alaa ko tawata. Si ɓe wi'i Kiev no portani Cellou Dalein, min ni ko fenaande. Beppale. Wo ko le 15, ko yo Cellou Dalein nooto. Fenaande. Honto Cellou Dalein nooto? Cellou Dalein nootaako ɓe. Représentant jo Cellou Dalein nootaako ɓe. Wowlanoowo Cellou Dalein nootaako ɓe. Ɓe nanngataa kadi Cellou Dalein. Mamadi Doumbouya alaa kin barki haa o jooɗoda e Cellou Dalein. O alaa kin barki quoi. Anndi neɗɗo si no huɗaa, o jooɗataa e wonde marɗo barki. Siga Mamadi Doumbouya ko huɗaaɗo haa luuki. On waawataa jooɗodude e Cellou Dalein ɓe échange. Ɗum c'est impossible. Ça ne marchera pas. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, Mamadi Doumbouya, il a failli la mission. Tout le monde voit déjà leur échec. Maintenant, il tente à faire le sale boulot. On va le nettoyer très bien. On va mettre 20 sur sa tasse, ça soit clair. Musidɓe am, on ɓela ndaarude o plainte mo ɓe woni waɗde ɗo, ko plainte beppale, ko ndaarugol si ɓe waaway ndaarugol ko ɓe hilfina hakkille jamaa on. Ka ɓe wii ɗo, o haray chef quartier Kaporon naɓi plainte ka Cellou Dalein, ɓe rejetii mo. Hombo rejeti plainte on? Hombo ɓe jonni plainte on? Waray ɓe tori yo Cellou Dalein nooto. Hi? Fii Air Guinée. Meɗen waawi soodugol avion wal men okka on. Kono la Guinée aéroport alaa. Alors fermez sekkooji mon ɗin. Ça soit clair. Hara musiɓɓe an, hannde ñalaande sattunde e jemma ɓurɗo sattude e wonande Jeune de l'Axe. Ko ɓuri sattude kon, sukaaɓe buy no nder ton, wontuduɓe e Ousmane Gawal. Alors je vous mets en garde. On trahit ɓe wonno ɗon jindudude ƴawron joldon. Je vous rappelle, Dieu va vous trahir. Toute une personne qui se représente soi-disant l'Axe, a yahi a endiki ɓiɗɗo goɗɗo, anndu tu vas finir en prison. Ñande goo ko alanaa wonanaa nangete maroya ma. Min haali hakkunde an e Allah. Mare mandito ɗon. Kala ƴettuɗo mbuuɗi CNRD, endiki ɓiɗɗo goɗɗo ka l'Axe. Ay ɗon anndi fewndo wonno ɗon ɗon hiɗon dekkude meɗen ƴettude mbuuɗi men jonna on. Je vous rappelle, je vous rappelle, tôt ou tard, vous allez vomir ce que vous avez mangé. Hannde Ousmane Gawal no noddude sukaaɓe bus. O wi'a ɓe, woy ɓe ar ɓe yiida. J'ai reçu cette information. Alors ko min haali, kala mo Ousmane Gawal noddi, sebulanee mo. Ko o naafigi, kala kadi ka o yi'a nder Conakry, ko ɓe naadinir mo. Ça soit clair. Hannde Ousmane Gawal no yeeso e ɓaawo. Fii yo Cellou Dalein nange. O suuɗora, vocalji makko yalti. Piiji makko yalti, a tawi jamaa on fof humpitike. Hannde o woni satalde. C'est clair. Kala hendorɗo mo naɓoray mo wurgo. Ko non o wontiri. Alors, hannde ko torondirɗen e foppu meɗen, ko mo kala waɗu façon no waawiri non fii defandugol hannde Jani Alpha. Je demande les artistes qui veulent soutenir. Tawi on aru, waɗon fenaande. Iwgol, aray meɗen tori Colonel Mamadi Doumbouya, ay mo anndi e Jani Alpha, e on demande lui pardon. Ɗum fof ko beppale, na ɗum woni nder ton. Hiɗon anndi Jani Alpha jaɓaano nootagol ka maaro kon hokkitirtee ton. Ɗon anndi Jani Alpha jaɓaano nootagol ka stade Nongo. Ayno ko metti ɓe kon. Ɓe tawi hannde l'axe on ko Jani Alpha tun waawi mo détournugol. Jan Waalo Tallo, parce que Buya on no fenani Mamadi Doumbouya. I kañum ko membre Jeune de l'Axe. Kala ko ɓe wii ɗon ko ɗum marsata. Tawi na ɗum marsata, tawi ko beppale. Tawi ay ɓe wowli fii l'axe goɗɗo ndaartaa ɓe. Alors, meɗen buyno ɗon ko menen jonni ɓe poids. Ɓe anndi. Ils savent. Donc, ils n'ont qu'à fermer leur arrière. Leur arrière. Alors, demande maintenant à la immédiat, à partir d'aujourd'hui, dans cette nuit, ta gooto jaɓu waɗugol dialogue. Dialogue wonɗo la Guinée on en déstabilisii mo. Hannde Mori Condé, Idi Amin, Amara Camara en train de combattre le premier ministre. Parce que o dialogue fokkutunooɗo ɗo, e faalaaka o marsa. Alors ɗo non, ko jamaa on faamu hannde, hannde, hakkaaɓe ɗiɗo ka CNRD yiitidi. Hakkaaɓe ɗiɗo affrontay woni ko Bassirou Diallo e bilakrojo wi'eteeɗon Charles White. Charles White ɗon ko naggil, anndi kayiɗa o sekko kon no udditi. Charles White no wawi wa coliri. Ko vrai bulaw, anndi ko ɓe innata kon nguma ka hakkilala. Charles White ko neɗɗo vrai la'ifuujo. Na ganndal, na faamu, na hay nanɗa Charles White no wola tawa il n'est pas intellectuel. Quand tu entends Charles White s'adresser aux gens, anday ko bulawjo. Vrai la'ifu. O yahay, o anndi on tampini mo. O dekkay beere haa o tawa o anndaa si ko aduna o woni e si ko laakara. Ɗum, c'est très grave. Quand quelqu'un est buveur, et quand il bu, tu peux pas contrôler tes paroles, c'est grave. Charles White, erreur makko on o fenay. Alors, quand un procureur s'éteint à mentir, c'est tellement grave. Den ko fenoowo, o accusay, o tooñay, ko hakkaaɗo kadi. Ɗum no hulɓini haa, si woni procureurjo wowlay fenaande, ay taw o fenani ɗo la Guinée fof, o inni, honno wiyetee, Foniké Menguè no yalti la Guinée, no yahi ƴawi Air Maroc, suuɗoyi Maroc. Foppu nani ɗum. Tawi ko penaale ɗe alaa ka ɗe haɓɓi, walla ɗe yaari. Charles White o fenay, o yaray beere, Oynay kadi mo renseigné ko renseignaaki ko vrai bilakro. Hay, c'est-à-dire, hay postuɗaa goɗɗum. O ndaari ɗon, c'est-à-dire, o way tun, wangiya quoi. Vrai ngumayi, c'est ko vrai la'ifu quoi. Anndi ko ɓeynata ko mukuyeke. Ko, aha, le terme bien en pulaar ko mukuyeke. C'est-à-dire, ko Komooru quoi. Vrai bulaw. Awa, jooni non, eyno ko heɓi mo kanko e Bassirou Diallo. Bassirou Diallo wi'i kañum autorisal yo goɗɗo darniroy non Foninke Menge de. Hee, jama. Awa Charles White wi'i ko kanko autorise. Awa kamɓe ɗoo ɗiɗo non, affrontement njano no arde. Ay Mamadi Doumbouya hannde tappanno ɓe taabal. Parce que kanko Mamadi Doumbouya hannde o hewtuno to, mi holla on. Mi holla on ɗoo jama. Mamadi Doumbouya était triste. Pilakorojo on hannde hari mo wi'a ko dekki beere. Hannde hari gite ɗen no wojji cos, cos. Hari gite ɗen no wojji cos. Eyo, haray gite ɗen no wojji cos, cos. Ka nder Conseil des ministres ton, ministre de la Justice on, ko ɗon o kondaani, o wi'i, "He, yeeso Doumbouya, min haali kadi, jusqu'à preuve du contraire." Hay Mamadi Doumbouya on ɓen ka nder Conseil des ministres gooto yeddata. Ministre de la Justice on, o wi'i, "He, je condamne fermement l'arrestation arbitraire de Foninke Menge." Hakkunde e Allah. Direct o haali. No woodi ɓe ministre ɓe hannde faalaaɓe démissionnude. No woodi ministre ɓe hannde faalaaka golludude e Mamadi Doumbouya. Ko fii tun ɓe huli si ɓe ittaama ɗon ta ɓe ware. Ministre de la Justice on, o condamni flagrant, o wi'i, "He, ɗum ɗoo mi wonana. Ko fenaande." O wi'i, "Miɗo condamni fermement les formes d'arrestation de Foninke Menge et Djani Alpha et Billo Ba qui ont été arrêtés." Mais ko goonga, hannde mo kala marɗo hakkil, ndaaruɗo tawi ɗum rewa leñol. Ko ɗum anndirta Lagine, hiɗen mari yimɓe tawɓe ko vrai baali e be'i. Wowɓe wa honno wiyetee? Wa Dansa Kurma, vrai baali, bilakurooɓe, huɗaaɓe, tawɓe golle mum wo dekkugol beere. Hanki goɗɗo wi'i lan, CNT on, e certains ministres de Mamadi Doumbouya, woɓɓe watti galle e oya Sidya Touré ɗen hôtel. Woɓɓe wi'i ton jooni ko motel. Haray ɗum ko teddungal wonirɓe ɓen Dixinn. Vérifiez l'information. Ɓe wi'i lan, Dansa Kurma, Ousmane Gawal e certains militaires, hiɓe kelii jiwoy, hiɓe addude ka suudu ka oya wonnoo ɗon, Sidya Touré, woɓɓe watti ɗon motel. Ɗum haray ko teddungal Sidya e kala militanjo UFR. Contrôlez la suite. Ko min non jonni info on. Kadi non, ko hanki goɗɗo jonni ɗan information on. Si tawi non ka galle Sidya jooni woni motel, haray ɗum no hawni, wo zina ko woni kon waɗde ɗon ko subhanallahi, ko astagfirullaha, Allahu akbar, la ilaha illallahu, Muhammada Rasulullah. Ka suudu Sidya ka wonnoo ɗon, CNRD watti motel. Jooni ko motel, hoɗuɓe e quartier on, wo ko nde goore no naata nde no yalta. Woni motel, CNRD mooɓay jiwɓe naada haa heewa. No wayi wa motel e CNT. Kala jiwo wonɗo Conakry, ko ɗon woni rendez-vous on jooni, VIP. Fiima sisa ka salon makko, naata e samburji ɗin, regila bandi gineeje ɗen, haa nantondira, haa waɗa pam, pam, pam. Ɗum haray ko teddungal Sidya Touré. Suudu makko ndun ɓe watti motel, sika si ɓe liɓuno. Hakkunde Allah. E ley konngol Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya no ƴettude jiwɓe Japon, Switzerland, England, adda Lagine ni, ni, ni. Fop mi hendike source uji ɗin. No ka téléphone an ɗo. Mamadi Doumbouya no keli hay ɓe Amérique latine. Ni, ni Mamadi Doumbouya no kelondiri e Brésilien ɓe, e Européen. Fop mi hendike. He, Mamadi Dia non ka bandiru goy. Hakkunde e Allah. Ki, maccuɗo on, keli rewɓe haa goɗɗo anndaa ɗum no foti. Hay Brésilien. Hay Brésilien mo yoɓande billet jara Lagine. Fewde ɗo, min ni on, Palais Mohammed V ko woni hôtel. Ko nde no tippo, nde no ƴawa. Ko nde no tippo, nde no ƴawa. Ɗum no hawni. Hakkunde e Allah. Jina, ɗum ɓe waɗde ɗum 50-50. Haray ɗum ko teddungal Sidya. Suudu makko ndun, ɓe watti motel. Hakkunde e Allah. Journaliste on non susta découvrugol. Haray Paykun Saare watti ɗum e juuɗe mon, e teddungal e mooɗon. Haray suudu Sidiya ndun, ɓe watti ndu motel. Ko nde no naata, nde no yalta. Ko nde no naata, nde no yalta. Haray ɗum ko teddungal jamaa Lagine on. Hee! Leydi ndin boni. Leydi ndin boni. Few, Jina on min ni on ɗum no e warafal. Haray ɗum ko teddungal e mon. Teddungal e mooɗon. Teddungal e mooɗon. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo. Haray ministre de la justice on, oo ɗoo, wo o kondani ko tawata Foninke Menge e Jani Alpha arrêtaama kon. Jooni non jama, ɓe lanndike wo ko fii honɗum ɓee ɗoo arrêtira. Alaa ko wowlee. Ee jama, haray non no hawni haa no hulɓini. Haray CNRD no fabriki ɗoo fotowal. Makki Jani Alpha wo ɓe fusi yeeso ngon, fusi hunduko on, ɗum ɗon ko fenaande. Hii mi tooñata, Jani Alpha piyaaka, mo selli ken. Fii on waɗi si mi holla on o vidéo ɗoo, ko fii on anndu Jani Alpha hino e jam, buy addanii lan on vidéo ɗon, ɓe ni est-ce que Jani Alpha piyaaka? Piyaaka. Selli ken hay ɓe hula. Hay ɓe hula goy. Selli ken, ken, ken. Sama kala ala. Jani Alpha piyaaka, hela, huɓa. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum. Ndaare ɗoo. Hino ɗoo. Voilà. Donc, no ɓe naɓata ɓe ka maison centrale ni. Ala nan fanka. O ɓeyngu Jani Alpha yo nooto. Pileera, pileera kaa ɗo. Ayno ɗo ɓeyngu Jani Alpha. Ko ɓeyngu Jani Alpha ni. An a waawa, Jani Alpha bete kañum no jombi. An bete ni ni ni. Y a rien à perdre. Min ɗo fuu sala en. Ni ni ni. Min mi jomba si ɓe andi kala ɓe hokkiran gauche à droite. Nano e ñaamo ɓe beebi ha kam faala o min mi jomba. Ɓe daga si Jani Alpha darnama. Ɓe landoto on to ɓeyngu makko, o wi'a hino ɗo. Min non ɓeyngu ala. Ni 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 ni. Fuu sala min. Min ni ni ni. Si Mamadi Doumbouya fijiri lan mi sokkoto e makko on sikka ko tricage. Billahi wallahi tallahi min. Ɓiɗɗo ala, ɓinngel ala, fiancé ala. Ni ni ni, c'est-à-dire min ni ni ko mi mari ko bona, wo haray ko téléphone ji ɗi walla nduuɓi doruɗo. Rien absolument. Hay fus, hay fus mi ala ni ko bona. Ni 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 ko wonki o kuntu woni hoore. Ni ni ani hoti lakara haray ko welko. Haray Allah no weltani mi parce que mi acca fus ko adna ɗo ko olo walla hekka. Y a rien. Hakkunde Allah. Ni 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 ni. Miɗo woni vierge. Y a rien, al souci zéro. Ni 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 ko mi faala o ko hendagol Mamadi Doumbouya. Naatndira mo vrai vrai. Parce que min, mi alaa ko lutta e souvenir sina vidéo. Fewndo fus, rien absolument. Hakkunde Allah. An bete Jani Alpha madanno ton. Ndaare ɗo. Madanno ga. Sikkude ko birdi birdi. Jani Alpha wana Alpha Condé de. Jani Alpha no mari ɓiɗɗo. No mari ɓeyngu. Alpha Condé non na ɓiɗɗo, na ɓeyngu. Si ɗum maayi, hombo lannditoto walla si ɗum nanngaama? Hay gooto. Hii, c'est clair. Ma en ndaaron ɗo, ko sabu non foto no yaltinaa ɗo, ɓe wi'i ko Jani Alpha. Na kanko few, ko ayɓe makko tun wi'i mo piya, walla miijaniiɓe mo yo piye. Jani Alpha no selliri wa bingawal. Fus waɗaama. Hino. Awa janngo meɗen abbi. Yawange moodi ma waynondiron. Moodi ma yahi maison centrale. Partagez vidéo au maximum. Le collectif est décidé à assurer leur défense. Ils sont poursuivis pour outrage à magistrat. Ah non, elle n'a Voilà, voilà, c'est ça. Avec le ton qu'on vous reconnaît. Allez-y. Bon, on y va. Bon, bonjour tout le monde. Bonjour. Merci d'être venus. Nous sommes, oui, mais il fait chaud. Nous sommes là dans le cadre de la procédure. Min kala innuɗo lan ɗo série tooñi lan, billahi wallahi tallahi men. Hakkunde nge. Min naa mi série hay gooto de. Min mi serennaaki hay gooto. Série fus alaa nder ga. Kala arɗo ɗo anndi ko ni tooñirton goɗɗo. Min e gooto naa men série. Série on ɗon. Ɗa anndi lan. Ɗon ɗen série. A faala série a yaha e TikTok ko ton série on woni. Min ɗo série alaa ɗo de. Min ɗo ko alright fire. Min ɗo série alaa. Ah, série. Min kala arɗo no innan mi série men waɗa e fire. Aha. Série, ko ni arton tooñiron goɗɗo wi'on ko série hara on sera hay nokku. On to wonɗen série. Contre Foniké Menguè et autres. Et dans le cadre de cette procédure, le procureur de la République près le tribunal de première instance de Dixinn a décidé de prendre cette affaire en flagrant délit. Et l'affaire devra être jugée demain, normalement. Et dans le cadre de cette procédure, nos clients sont poursuivis pour outrage à magistrat et injure. Nous attendons. Awa min mi yennay on de, awa min kisa, awa moƴƴinane lan cuuru moƴƴum maison centrale nani. Ay min innugol Mamadi Doumbouya bilakro ɗum no wani lawa si mi udditi bidoru mi yari ndiyam. Ay ni. Ɗum ko no wani. Hakku wi'ugol Mamadi Doumbouya bilakro. Wi'a, e Allah, ko mbo nangata yimɓe ɓe Lagine? Bilakro. He, min innugol Mamadi Doumbouya bilakro, hara lan yara ndiyam kadi. E Allah waɗani. Ɗum no wa, min moƴƴine kaso nani, sabu na min. Min nayon bilakro de, hakkundan e Allah, billahi wallahi tallahi. Awa moƴƴine kasooji bus, kana don yimɓe. Min mi wi'ay on bilakro bimbi, mi wi'a on bilakro kiikiiɗe, mi wi'a on bilakro gauche, mi wi'a bilakro droite. Awa min moƴƴine kaso kisa ko maron mi. Ay min mi yennay on vrai, vrai. Ha, ɗum si bilakro si ko hoyre. Kisa préparé de, préparé. E yo, sabu ɗa yiɓe bilakro, kamɓe ko ma ɓe soki. Awa bilakro, min ɗo mi haali mi tawi pas. Faalaaɗo wo weltora, faalaaɗo wo mono. Siɓɓe am wonɓe la ndarude. Haray ka conseil des ministres. Conseil des ministres on. Haray ko feƴƴi ton kon no hawni musidal. Haray ɓe fuɗɗike tooñindirde. Ɓe fuɗɗike ukkondirde, mo kala no monani goɗɗo. Mo kala no monani oya. Mo kala no faala ukkaade e oya. Haray non, en yaltinay ko feƴƴi kon nder ton. Holla on fewndo ɗo ko fewndi nder ton kon. E ka nder conseil des ministres, e piiji ɗin no feƴƴude de. Je vais vous montrer des cas très urgents. Holla on ɗo photo Mamadi Doumbouya. Voilà. Pour que vous constatez la réalité. Je vais vous montrer ces photos. Attendez. Oyi, bandi salte on kun no maapi. E hino kun. Woyi kun yoomi. Awa jama, ɓe Mamadi Doumbouya hoolornoo ɓen fof e hino. Ndaare nani. Premier ministre o wiima min o problème ji ma mi ronki. Ɓe waɗi ga compte rendu haa ɓe ronki. A jama, alaa ko ɓuri kaanude. Ko tawata fewndo ɗo ni Bassirou Diallo. Hannde waraali goy ka conseil des ministres ɓe wiilan. Sabuna Sallu Wayto Allah maɓɓe on. Ono waɗii ɓe mise en garde. Haray non, musiɓɓe an ko feƴƴi kon. Ka, ono mettammi, o ka mi yii mo, wo, o mi yiyay mo tumi mo no vrai, o ko vrai bilakorojo ni o. Vrai bilakorojo uɗa ɗum. O ko vrai bilakoro. O si mi yii mo ko mi moni wo mi weltotaako. Hakkunde Allah. O ko mettatammi kon. Si mi yii mo asila welti mi monoto. O no mettirammi. Ko buyo woni bilakoro. O no mettammi. O no mettammi. He, a mettammi de. Billahi wallahi tallahi, hiɗa mettammi. Ko mi yiirata ma o, ko fii mi alaa feere. Si ko mi fermayno, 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 fiɗɗa jama on, yan a yi'etanooke haa maaya. Hakkunde en e Allah. Hiɗa mettammi. Hiɗa mettammi agriculture man. Hiɗa mettammi visiblement. Ah. Sustama yiɗi. Ko mi yiyata tun mi mono. Ndaare ɗo maccu kunku. Kun horike. A beppitete. A kelondiri e Brésilien. A kelondiri Mamadi Doumbouya. Ni mo itti woɓɓe Pays-Bas. Hollande, mo itti ton kelina, jiwoy koyo kelino ton jaɓaali. Himo addi koy Lagine ni mo jonna ɓe maletiiji mbuuɗi. Maletiiji e maletiiji. Mamadi Doumbouya o, o fermay tun monument. O fermay tun. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya no hawrigol. Vrai bandit. Kelagol tun woni gelle makko. Projet zéro à la base. Kala jiwo labaaɗo mo yii mo faala. Mamadi Doumbouya, a wi'ay geraaɗo fii rewɓe. Hakkeeji ɗin ko ton planifié. Ndaare nani. Jokki jindira yoomay. Ko ma yooma bandit. Bila koron ko ɗum woni golle maɓɓe. Premier ministre ngal a waɗay compte rendu haa jawɗa. Hikka. Hikka a waɗay compte rendu de gauche à droite. Hikka. O yi jama, kala ka ɓe jooɗi ɓe ndaarde Paikoun Sarre, mo kala no tami hunduko. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, haray jama, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Janngo e nder Conakry, si jani Alpha accitaaka, ta jooɗe, ta waale, fof yo wonu sempre. Haray non ɗo, leydi meɗen ndin, ndi heɓi problème kawo, masiibo hulɓiniingo. Haray jama no anndirɗon non, lamɓe ɓen Afrik ɗo ɓe fottuno hannde e nder saare Sénégal on. Président Macky Sall e président Oumar Sissoko Embaló. Ɓiɓɓe worɓe, les hommes forts de l'Afrique. Ɗon anndi on waɗi si ɓe no paɗi kiilagji ɓe annda ko ɓe woni gerde. Hannde mi yewta on haala Paikoun Sarre ko maroton manitoɗon. Quand je dis les hommes forts, woɓɓe sikka ko samakala. Quand je dis les hommes forts, ko anndirta Lagine ko leydi ndi alaa ñaa. Président Cellou Dalein, ɓiɗɗo gorko. Jentoɗon moƴƴana non, ardinon hakkil. Annditon e saaji goo seeɗa. En luttata tun e monagol. Je vous demande de partager la vidéo au maximum, s'il vous plaît. S'il vous plaît, partagez la vidéo au maximum, au maximum possible. Haray, il y a trois hommes forts de l'Afrique. Mettez les cœurs pour ces trois hommes forts. Kala mo anndutuɗaa ɗo, winnda innde makko nden ka commentaire, mi wowlana on ko hikki ɗon. Mettez les cœurs, ɓe wi'i, haaju avion e ko ponji taƴetee. Wo ko ndowru tiggi bugiti wo si ñaari yi annditay. Mettez les cœurs et parlez leur nom sur les commentaires, s'il vous plaît. Voilà les trois hommes forts de l'Afrique. Les trois hommes forts. Les trois hommes forts. Ɗo na ko wiyetee ko Lagine ko homme fort. Mi haalana on taw. Ko jiiɓi CNRD tawi hakkille ɗen accii nanngude be ko wondunoo ko. Mi janngana on ɗo ko Paikoun Sarre winndi. Cellou Dalein Diallo, vice-président international libéral. He? Lagine ndaari ɗum. Ko Lagine tun neɗɗo heɓata bone. Heɓa neɗɗo siga Cellou Dalein. Tawata hiɓe moni. Tawata ɓe weltaaki. Tawata ɓe wa ko pika. Tawi tension maɓɓe on no monti. Ɗum ɗon gasi. Ɓe ɓaaditii, ɓe miijitii. Ɓe tawi dey goonga no ton. Macky Sall, président de la République du Sénégal. Ko kanko woni président Union africaine. Ɗum ɗon non gasi. Embaló. He, sa wi Embaló. Anndutu non tan wowlugol innde Embaló. Ko ma anndintinnen ɗo fii Bocce Kande, président PTG. Sa wi Embaló, anndu wonaa, c'est-à-dire, wonaa ko nanoton kon Paikoun Sarre. Sa wi Embaló, anndu Embaló ko puissance. C'est-à-dire, ko ɓiɗɗo gorko tawɗo aduna mo waɗi ɗum ɗo, ko Paikoun Kadhafi. On haccaaka ko wiyata ko laakara no ko jooni jooni. On ko terre à terre. Embaló ko Alla watta kon. Alla ɓe wi'i, si Alla woni sabu yo a heɓu huunde, o adday no zeeriraande. Embaló, quand je dis Embaló, he, worɓe ɓen no anndi Embaló ko Embaló. Ɓe wi'i Alassane Ouattara no hakka, haa kono si Embaló naati, o jiccoto. O mo kala no anndi hombo yiɗi. Hara Embaló, président, chef État CEDEAO. Hannde o fuɗɗike ɓe nomude. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndaara non jamaa fii pullo. Nana non goɗɗo no jooɗoo hekka Lagine ton. Cellou Dalein, o laamotaako. Laamiiɗo Bloc Libéral. Laamiiɗo Bloc Libéral. Hara ɓe worɓe ɗo tatu. Allah ta e. Ɓe wi'i, ko Allah waɗi woo no haani. Si a yi'i Paykun Saare hannde wowla e tawata Lagine fof jooɗoto ndaara. Ko Allah waɗi, naa goɗɗo. Donc, ɗum ko yaa teddi respecta. Waɗanee lan CRD fii ɗo. Min mi mantataa lanɗo, lanɗo goo mi acca lamɓe am ɓe. Min kala ko pullo laami, hay so anndaa lan, miɗo jokki fii makko. Hii, min ñande kala mi manti ko tawi naa lanɗo pullo, hay tun mi anndi on alaa ñaa, on alaa système. Ko hoore mon tun anndan ɗon. Enele, mettez le cœur pour eux, s'il vous plaît. Min mo yiɗaa ɓe, mi yiɗaa mo. Mo faalaaka ɓe, mi faalaaka mo. Kala detestuɗo ɓe, lan detestu ma. Mo faalaaka ɓe, mi faalaaka mo. Ɗum mi suuɗora. Haa hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Say hannde maƴƴinaaɗo Lagine on ko Bissau walla Sénégal, ko ɓe laami. Hannde sa nanu yawre, Lagine no waawi yawaade goɗɗo. Lagine yawo Cellou Dalein haa ɓe yawo ko classe business o. O jooɗtaako classe business, ko économie o jooɗoyto. Alors, kala pullo mo wonaa fiyeere ɓe ko huɗaaɗo, naa pillo. Haray ko pilil. On va miner. Alors, mettez le cœur. Ɓe wi walloyɗo mo on ko ya anndintin mo fii ma. Ɓe wi si a faalaa yo Allah walle, ñande woo a anndintinnay Allah fii ma, hay si Allah yejjitaa fii ma. Haray lan weltani Umar Sissoko Embalo, weltani président Macky Sall. Hii, min ñande mi suuɗora, kala tawɗo ɗum waalanaaki ɗum ko haaju mum. Kala tawɗo ɗum waalanaaki ɗum yontigi waalo maayo. C'est pas mon affaire. Say hannde, ɓe susta waɗangol lan mandat d'arrêt. Say hannde, ɓe susta lan nanngude. Say hannde, mi jinday ɗo, mi yaano, mi faalira. Yo goɗɗo hekku. Sa wii ɗo hek, men naadindirte kay tawa hay nokku a waata men naɓude. Sabu honɗum? Parce que ɗo ko menen laami. Gooto susta ŋeƴƴude. Sa ŋeƴƴi, tawi waalanaaki men, men naadete direct, franchement. Alors, yo Allah okku Cellou Dalein laamu Lagine. Pullo Fuuta yo anndu, si neɗɗo maa on laamike, haray a heɓii jam. Say hannde, ɓee maccuɓe no ara kuda en, luuboo en, buttina en, nannga en, daasa en. Parce que naa enen laami, naa enen laami. Alors, waɗee ka hakkille men fii laamu. Waɗee ka esprit mon ko maa pullo laamu on. Si pullo laamaaki ndi huɓɓay, ɗum le ko ton fokkiti. Hannde kadi yo donkano kala iwruɗo e leñol goo sikki ara yawoo men. Tout un peuple qui est complice de nous traiter, tu verras la suite. Men suuɗora. Ɗum kadi yo laaɓan mo kala. Min goy min ɓe anndi fiya, min mi sokka peɗa. Min, a dekonay tun mi dekona. A waɗay hikki hikki tun mi naadindira ma vrai vrai. Hara musiɓɓe, Allah no addude laamu sellu ngun gere ala. Ko doy, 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 doy. Ɓe wi'i, wo kono dooña yaarata non ko non ngal sansirta couleur. Haray Cellou Dalein anndintin non ɓe fuɗɗike nanngindirde. Mettez le cœur pour ces trois hommes forts de l'Afrique. Mono faalaa welto, mono faalaa mono, mono faalaa wonana, mono faalaa acca ɗon. Haray mi anndintinna on ko Allah defi ɓe kon. O waɗi président Cellou Dalein, vice-président Bloc Libéral International. Ɓe waɗi Macky Sall président Union Africaine. Général Umaru El Malik Sissoko Embalo, président des chefs d'État de la CEDEAO. Hey, ko miɗo anndi tun Dumbuya gengidaama. Tanaa maa on memminike. Tanaa maa on. Beppinte beppinaa embargo. Haray jamaa, hannde alkamisa, Umaru Sissoko Embalo naɓi délégation Lagine. Délégation waɗoowo yontere. Hari Mamadi Dumbuya, Allah no meƴƴi bewre makko. Umar Sissoko non anndintinii mo. Laaɓi pos. No naɓude CEDEAO e maa. Oya jaɓitay no weltori. O wi'i, "Mi jaɓi, mi jaɓi, yo ɓe ar, yo ɓe ar." Kere Dumbuya, toi, t'es qui? A sikkude ka honɗum an? Ka vrai chiffon. Ka chiffon. Tu es un papier de toilette. Alors, ɓe naɓi hannde délégation CEDEAO waɗoowo yontere nder Lagine hannde alkamisa. C'est clair. Ɓe yahi haalangol mo goonga, wi'ugol mo honɗum. Alors, meɗen lanndi élection dans 5 mois luttuɗi ɗin, dégageoɗaa. Si tawi wanaa ɗum, men tippinana ma casque bleu, ɓe naadindiri haa nantondira. C'est clair. Amadu Dumbuya no anndi ɗum ko goonga. Mo anndi ɗum, c'est clair. Hannde alaa ka o rewrata. O fereena Cellou Dalein. Sa nani ɓe no jooɗi no hekka. Air Guinée, Air Guinée. Tuma men naadindiri ma annday si fii Air Guinée no wowlee. A annday. Donc, haray jama no rewra wo no rewra. Menen piiji ɗiɗi ɗin men faway ɗi Lagine. Ko Mamadi Dumbuya iwa, ma soofondire haa o iwa to. C'est clair et net. Haa ko lewru wooturu men okki mo. Ɗo e ndu lewru ɗo lannude, haray ko yo Lagine, yo anndu ko terminé. Si o jaɓaali waɗugol ko haaldaa kon, men fawana Lagine embargo wi huɗaaki. Haray ɗum ko teddungal jamaa on fof. Donc ça peut être annulé ou pas annulé. Miɗo anndi ɗo hannde ɓe waɗi réunion jano e nder Dakar ɗo. Mi holla on image ji ɗin. Maaji laaɓuɗi pos. Macky Sall, wallu men haa Cellou laamoo, men golla leydi ndin. Ah, c'est clair. C'est clair et net. Très clair. Kala mo wonanaa ko haaju mum. Menen ɗo meɗen wonani. Wonani haa yooto. Wonani. On yii ɓee ɗo. Ɓee ɗo mbarɗen taw. Ko Lagine lutti. Lagine kadi en hettay. Mo no faalaa maayay. C'est clair et net. Mo no faalaa reway reweteeɓe ɓen fop. Wiya kañum ɗum marsata. Suma haalana men honto tippuɗaa. Ɓee no ari tun no laamoo men. Hino ɗo hannde ɗo fottaama ɗo. Hino. Voilà. Hehe. Ko ɗum anndinta Lagine. Jooni meɗa humpa ɗo ministre des affaires étrangères. On haɗi Dumbuya ara e mo laami. Hehe. Allahu akbar. Eyno laamiiɓe ɓen. Ko ɓe no, ko ɓe laami. Ko ɓe laami Afriki ɗo. Ay non Dumbuya ka lanɗo haɗi ara ɗo. Ay ko feƴƴete kon Afriki, tu es concerné. Haɗi ara. He, sa tippi e ɗum men tappa e ɗumaaja ma moƴƴa moƴƴa. Très bien. On yii ka. Dumbuya en arata e siga ɗum. Lagine ko leydi tardundi. Barki Ala. Yii, hay Sierra Leone no waawi tawtude. Tawata nga fempi ɗon e règlement de compte ji huɗaaɗi. Pro! Dumbuya vaurien! Délinquant de tous les temps. Si ɓe an wonɓe landarude, o yii ka, Lagine, faalaaɗo o wolayɓe ko faalaa. Fuu si ɓe waawanaama au niveau international. Hay zéro kore ɓe waawata nanngoyde goɗɗo. Hay zéro kore ɓe alaa moyen nanngoygol goɗɗo. Zéro kore ɓe alaa moyen nanngoygol ɗon goɗɗo. Nana fii nokku goo. Haray jama. Haray jama, ko e jama on faamu. Bassirou Diallo. Ɓe ittay mo ka poste makko. Sadaka alaa. Ko suwa Bassirou Diallo iwa, maa ɗum Sallu Wayti Bilakoro jon itte. Ɓee ɗoo ɗiɗo ne ko maa ɓe itte. Janngo non, ko janngo woni non ko lannata kon Konakiri. Ko janngo huɓɓata furay, furay, furay. Maa janngo ñife gokku ni. Haray janngo. Kala wonɗo Konakiri, ko yo immo, wakkilo, hewta ka cour d'appel Konakiri. Si ɓe wii ɓe anilay ɗum, ta gooto train ko e yaw naadindiren ɓe vrai vrai. Haray nayoɗaano. Sukaaɓe ɓen no wakkili, kala kadi wawɗo contribude ko yo wallu ɓe. Wakkiloɗen moƴƴa moƴƴa. Moƴƴa moƴƴa non. O yii hannde, ndaare ko feƴƴi kon ka Laksaran ko hino. O yii ka Laksuwal hannde. Holla on tun seeɗa ni, feƴƴinen. On est gardé, ɓe ɗen ɗon supprime vidéo ngal supprimata. Est-ce que ma yonti mo mani undi? Oɗo desi linga ko. Ndaare pa, ndaare. Ah, on n'a pas libéré Daniel Alpha, toi aussi. Ah, arrête. Ko janngo ɓe. Donc, ay ɗon anndi min lan siiva moƴƴa. Mi waawataa yaltingol siga ɗi vidéo ji ɗo ka page an. Fii ta ɓe interpelle yimɓe ɓen. Haray jama on ko yo motivo, wona déterminé. Ay ɓe inni ko en feetuɓe. Ɓe wi'i en alaa hakkil. Hollen ɓe en alaa hakkil, ko en feetuɓe. Hollen ɓe enen ñaa alaa, système alaa. 15 pick-up contre ces jeunes. 15 pick-up. Payle ɗen naadindiri ɓe haa ɓe dogi. Haray non ɓe fusuno koye journaliste on ton moƴƴa. Sori ɓe bebinno journaliste jo gangan goo. Kaa ko Juma TV. Ɓe fusi mo hoore nden. Soori en dey fusi mo hoore nde. Soori ɓen fusi mo hoore nde, wakka pew ɓe wara mo. Donc, haray Juma FM no waawi révoltude, wakkilo. Anndi ton hannde kadi image fenaande alaa. Kadi payle ɗen, kala wi'uɗo filmay ɓe, e hoore fenaande ɓe beppi mo. Il y a beaucoup de journalistes profiteurs qui travaillent avec les CNRD, qui essayent de vous filmer pour avoir des pognons. Alors, toute une personne qui essaie de vous filmer, naadindire mo. Ɗo kadi, gare routière Bambeto, en ndaari en tawi ko pullo gera o hatta pullo ndaara si gollay. Hannde, itti 8 heures haa 10 heures, min ndaari jamaa, min ndaari, min tawi fii Dani Alpha no nannga, hiɓe faalaa yo gare routière Bambeto on gollu. Ko woni o ko accanere. Awa janngo so on falti on gare routière, ko argol sunna mo. Honɗum woni siga ɗum? Honɗum woni siga ɗi piiji ɗo? Roi on ka Latsuwal no nannga. Ya on uddi ton gare voiture on Bambeto. Woɓɓe wo ɓe yaade ɓe juuloya. Juuloyon. Ɓe ari ɓe naadindiri ɓe, woɓɓe ko ɗon acci e valiseje mun ɗen. Woɓɓe seeki acci valiseje mun ɗen few dogi. Honɗum woni ɗum? Hannde Lagine gooto duwaaka buusude. Teppere tew a duwaaka yaarde nii walla yaara nii. C'est clair. Donc, on tertoto wayasiiji ɗin. Tertoɗo. Voyage on yaw ngonto. Ko mayde wonɗon dogude. Mayde wonɗon dogude. A ko gaz lacrymogène wonɗon dogude. Dogon yaw ngonto. Awa si gare routière on Bambeto udditi hannde kadi ɗon. Ko argol naadindira kala syndicat jo wonɗo nder ton. Gare routière o yo ferme. Personne ka commune de Ratoma ɗon, yadda udditiro yon goɗɗo Madina walla nokku goo. Kono gare routière Bambeto on, gare à vous. Si goɗɗo faltiimo ɗon fii embarkugol yimɓe, ko weela ɗon ko on haare. Ka yiɗa wo syndicat no sarsa otooje. Hi, ma ɗum hannde on wiyayno onon tigi gare routière ɗo. Hey! Suka men no nannga ɗo, gare routière on gollata. Kono huɗaaɓe yawdita gare routière on, yawo no satude yimɓe. O saare nden no woni tranquille. Hey! Ko wonata 17 minutes. Ɓe ari ɓe naadindiri haa gare routière on, chauffeur e apprenti e syndicat mo kala faala naatude oya. Mo kala annda on to yaltini. Ɗum c'est clair. Gol mo sikki ɗon gollete. Hara na Dani Alpha accita. Mono faala yo ferme gare routière on. Marsata, yo gare routière on ferme. Kala deesuduɗo addugol ɗon otowal chargé ɓe naadindiri on tigi. Onon non ɓe en profiteur ɓe, sikkooɓe alaa ko doga sinaa ko laks. Kala ƴettuɗo oto mum, on ndaara e ɓurɗe ɗen seerude. On anndi, na oto e toso koy koy sunnoto. Ko njane ɗen tawooje ɗe otooje jarayɗe 60 000. Et puis kadi, on wattay tipporde centimètre. On faami? Bana gandon ɗon, centimètre. Ko ɗo anndi ɗon ministre ɓe buy ko ɗon rewata hootira lambanji. E goreeɓe Mamadi Doumbouya Bus, on brakaday e centimètre on. Jogoɗon ɗon. Kala oto, et puis kadi ko pare-brise on visoto. Naadindiron otowal ngal, ponson. Taw tefu wonɗo nder to. Kala ngal tawɗon no seeri hannde ko jawdi men. Kala otowal seerungal Lagine, kala seerungal, kala ka tawɗaa ko 60 000, 100 000 euros, 200 000, 500 000 euros, so on haynike taw on lanndito, naatindire. Ɗen non mi jonna on marque on. Audi, Range. Hewoyi ɓe signalude. Hiɗon beppida. Hiɗo waawi signalude vidéo Paykun Saare. Ko ɗum mi wi'i, mi jonna stratégie ji. Awa so signali ɗo, mi meƴƴoto e mon haa sikkon ko tricage. C'est clair. So wi on signala e vidéo, mi meƴƴoto e mon haa sikkon ko tricage. Très clair. Stratégie ji ɗin mi jonnay. He? Awa Doumbouya maapike. Min ɗo he ɗo, min nani de, si tawi ko o téléphone ɗo, kono ka mi jooɗi ɗo. He, bappa. Ka studio an ɗo, si mi naati ko haa mi gayna, gooto wata signalugol. Personne. Ça soit clair à qui veut l'entendre. Kala oto seeruɗo, mo yiwɗo, ta on tefu Paul ou Pierre. Et puis kadi, ko geneere moƴƴere ndaaroton. On anndi so naatindiri pare-brise on, haray fii oto on boni. Haa, naatindiri on pare-brise on vrai, vrai. Hara ko ponson. Sa nan ɓe no jooɗo ɓe na. Menen ka corniche ga no ɓutti. Menen ka autoroute ga no ɓutti. Tippoto lansar e a barrage. Naatindiro mabbanaaje ɗen vrai vrai. Haray ko ɗum jamaa on tora. Jamaa on ko yo anndin ɓe. Si na Djani Alpha, ko Djani Alpha. C'est clair. Personne ne doit reculer face à cela. Personne ne doit faire marche arrière. Il faut que ça soit clair. Hara musidɓe, jooni jamaa on wartanto hoore mun Lagine, ɗum ɗon non fuɗɗike yurmude. Fuɗɗike yurmugol. Jamaa, si leydi satti haray no hawni. Goɗɗo panditi o sabu ɓiɗɗo makko on gañaaki ka lekkol. He? Et puis, en ndaari en tawi kala mo balɗe mun lanni maaye. Kono ɓe holli, wo mo wartike on tigi wartoto haa ñande darngal ngal dari. Jamaa, jiwo acci seɗe muɗe, o fii o gañaaki ka lekkol, telen koya on. Allahu akbar. Accay no bete ara maayira ka laks. Kala faalaaɗo maayde yar fero kaaƴe bete. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko yi'ata ko Lagine, ko hakkunden e Allah hino ŋalɗini. Jamaa, si satti haa a faalete maayugol. Jiwo on wo kanko ay o feƴƴaali ka lekkol. Mi anndaa ko bac walla ko BC. Kamɓe anndi toon si ko BC, si ko BC, je sais pas. Wo ay o feƴƴaali, kanko o tawi wo ko laakara ɓuri mo ɓattagol. E on janngata, suka on laba ko wo on testa. Hi, ka sisa fii météo goɗɗo mankata o. Ka pooɗaaru, ko Alizé, ko Machiavelli, onon kala ka VIP woni ɗon ton. Awa, si tawi day, ni, ni, ni. Étudiant on ɓe alaa ko ɓe yoɓa, ɓe jaɓataa buy feƴƴa. Haray, oo ɗoo kañum kadi fawno, jiwo on fawi ɓoggol ka daande mum. He, a waɗi ko annda. Jamaa, si ari a tawi an ko mayde nden ɓuran ma, haray a tanannaki. Haray non jamaa, ɓe beeɓinanno lan policier-jo. Banto hannde. Jamaa, jamaa, hakkunde Allah. Ɗen payle no weltana. E jam police Lagine no waawi wullugol. Ɓe nannga hoore nden ɓe waɗa, "Wooy!" Ɓe wacca hekke. Adi. Police Lagine o inni on alaa barke. Partage vidéo maximum. Policier-jo, ay ɓe naaɗindiri mo gemeere. O nangi hoore nde. Min mi anndaa, onon si ɗon waɗa barke. Ko honno Mamadi Doumbouya e force spéciale makko waawata femporde ka palais? Ɓe nela on onon yo yaltu ka hoore laawol. Pour quelle raison? Min si ko mi soori, walla ko mi police, walla ko mi militaire. A lanɗo, a waawataa jooɗaade ka palais, inna mi yaha mi dartoo ka kaaƴe ferete, mi watta. Hakkunde Alla en foppu men, en yahay. Kono, ay ko ɓi bulawɓe, ko honno goɗɗo yiyata yo yaw maintenir ordre e hoore laawol tooñe? Ami holla on ɗo fotowal jama. Policier ji, ey. Policier jo ay ɓe naadindiri mo wi, "Nayo!" Wonde a taway sa faala ka jannde a taway ko ɗum woni naayo. Ay ɓe naatindiri mo gemeere nden taw. O waɗi naayo na. O noddi naayo, naayo, naayo. Um fahamane. Ko ɗum woni naayo? O wi naayo, naayo. Habbe mi holla on ɗo ɓe vidéo nge ndaare. Naatindiri mo vrai vrai. Nangi hoore makko nde. Awa sukaaɓe naatindire hakkunde e Allah. Police on weccineɓe. Moƴƴa, moƴƴa. Moƴƴa. Beɓini mo banto min e gemeere ka hoore. O noddi naayo. Min mi he. Awa naayo yo nooto de. Police on. Ma ɗum ko honno Mamadi Doumbouya wawata jooɗorde ka palais? Hi? Nela o yo ngar ka latti dartagol yimɓe. Pour quel motif? E ino ɗo, e ino kay no ari lan captiri goy. Yo, habbe mi holla on, andi min. Min ko ɗum affaire an on no welan mi ha. Ara inna ɗa démenti sude tun, mi holla ma preuve. A yeddata? Min kan ɗo ko ɗo woni yeddetaake. Ɗo. Min kan ɗo yeddetaake few, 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 few. Sila. Sila on yeddetaake min ko an ɗo. Yeddetaake few. Few no. Ɗo, o ko terre à terre. Menen ko amen kon na ya waroya ko sabbo na ɓora. Yo. J'avais capturé cette vidéo. Je vais vous le montrer. Ɗo pagay ala ɓe nandira e sori on vrai, vrai. Vrai, vrai. Voilà. Ko a journaliste ɓe ɓen wonde ara ɓe huli ɓattagol. Tawulu ɓatte. Ɓatte ɓe waɗana on. Haa yona. Quand même, j'avais capturé cette partie. Ay tun ko ɓe bilakorooɓe. Walla ɓe haa ɓe yiya. Hakkunde e Allah, ça soit clair. Musidɓe, dogguɓe en Conakry. Wono yaade juuloya Mamou. No lan capture, mi ɗaɓɓita vidéo après mi posta mo ka page am Paykun Sare. Je vais vous montrer. Min pagay ala e programme am o. Jama, ɓe dogguɓe ɗo maayugol Conakry, won doggude yaade Fuuta, ƴakkugol tew. On faami? Ɓe yahi ɓe maayoyi. Ɓe yahi ɓe maayoyi Mamou. Vous voyez, ɓe doggude mayde nden Conakry, ɓe maayoyi Mamou. O yii deuxième kadi, sukaaɓe ɗiɗo. Wo deuxième wonnooɓe doggugol fii ƴakkoygol tew Fuuta, accidenté à Mamou, mort sur place. Na tew ɓe yawno ƴakkugol de, ko mayde nden ɓe dogi. Ah, onon on yii onon kadi ne? Ok. Ok, c'est bon. Ayi, ɓe maayoyi ton. Jooni non on dogi mayde Conakry. O yahi o maayoyi ka laawol. Donc, o huunde tawnde, sa dogi mayde, fii liberugol leñol maa ngol, a yahay maayoya nokku goo. C'est clair. C'est clair. Hara jama, soi-disant les bilakro, le procureur Charles Wright adresse un courrier service mise en garde au ministre de la Sécurité de la Protection civile. Waray Charles Wright, live jo. Waray de jama, attay waynondirde ɗo. Charles Wright o waɗi en garde Bassirou Diallo, ministre de la Sécurité. Wo ɓawto ɗum non, ɓe mi janngana on. Allah, Charles Wright a inni ɗa hakka kono. A taway, a taway. A taway ko Bassirou Diallo ɓurma huɗeede. Kono a annda, a taway mo. Haray non o holli, won ko fii Oumar Sylla, e Foniké Mengué e Baylo Ba, e Alpha Madiou, Jani Alpha. Waray non procureur on waɗi ɗo article ji mun ɗin. Wo 461, 462 du code procédure pénale. Ɗum ko onon anndi to procédure pénale mo. D'accord. Charles Wright, laaɓante poy, an e Bassirou Diallo. Sa sikki Bassirou Diallo, ko o mo hulɓinnoɗaa, wi'eteeɗo o jammitiiɗo de haut commandement de la gendarmerie, wi'eteeɗo Bala Samoura, a taway ɗon Bassirou Diallo. A taway ɗa waawi fenude moƴƴa, kono a taway kadi Bassirou Diallo no waaw ma kalande. Ko ɗum ɗon tun mi anndi. Mi toro non Allah mi jeeja. Allah onon ɗiɗo yon ukkondiraaɓe limosa goɗɗo e mon. Donc, hara jama masiibo njano no arde e nder capital Conakry ngal. E si ben ma alaa ko wiɗaa lan kon, haray miɗo muññani ma. Min kala yennuɗo lan ko ben mun alaa walla neene mun, haray Paykun Sare te pardonne. Kala ko wiɗaa lan tawi ben ma alaa ɗum, haray ben ma alaa gorko. Min, moi je réplique pas pour les individuels. Kala ko wiɗaa lan tawi ben ma alaa ɗum, anndu haray ben ma ko pédé. Yeah. Ah, très clair. Ça, c'est la voix de Paykun Sare. Très clair. Min mi accanta on goy. Min so wi ɗon hakka, on taway mi posanay on pierre. Deppanay on quatrième pierre. Toute une personne qui m'insulte, si ton papa n'a pas ça, wallahi billahi, je te pardonne parce que je sais que ton papa est pédé. Ah, ma kala ko wiɗaa lan, a taway ben ma no mari siga mum. Direct. Min haray ko min e ben ma tappitata kanda. Min mi accanta bilakoro jay gooto. Toutes les bilakoro seront rangées à leur place. Très clair. Je vous pardonnerai pas. Toute une personne qui, si ben ma no welani auto. Mi tawa wi ɗo wasineji. Mi accanta on. Très clair. Très clair. Sokkay o ñama ko asi kon ko tricas. Yes. Chers Guinéens, chers compatriotes. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude. Min mi arrêtata de. Min kala ɗo mi arrêtu yonti mi furkanno. C'est ça de. Onon, souvent vous accusez, vous ne voyez pas ce qui passe. Alors chacun doit respecter ses procédures. Sa ari ɗo a teddini hoore ma, teddina ma haa yaha. Sa ari a holli lan waasere needi, mi holla ma ko min ɓuri ma feetude. Min si ɗa ne'i, miɗo ne'i. Si ɗa waasi needi, miɗo waasi needi. Kala no wawɗa, mi wa'ante non. Min, kala no wawɗa. Façon comportement mo comportiɗa vers an wo ko mi hollata ma. Mi baka. Ɗaari a waɗi fii yo mettu. Mi nattanay nelɓe ma ɓen direct. Ma ɗum si ben ma no yiɗuma. E ne'ete needi moƴƴini. Ara ka tumbere jama holla needi e respect. Kono sa ari ɗo a holli an hiɗa waasi needi. A alaa needi. Wallahi mi ne'ete. Ne'ete vrai, vrai. Holla on ɗo otowal ka fubbi Conakry jama. Ndaron. E ɗo ko tanti am. Min mi sikkuɗo ko ɗum ɗo duwa maapinde ɓee lamɓe men. A wi, tanti mari gilam taala, a wi ay ɗi bandiiji men. Na lamɓe de. Bandiiji wi'oten yo tanti. So wi'i lamɓe haray on teddini, on wi'ay bilakorooɓe men ɓen. Hannde kadi kala nodduɗo Mamadi Doumbouya président de la transition ko bilakoro. Kala respectuɗo Mamadi Doumbouya ko bilakoro. Toute une personne qui appelle Mamadi Doumbouya président est un bilakoro. C'est très clair. He, na ɗum wi'uɗon no metta on. Na ɗum wi'uɗon on susta nande. Min ñande o ko ɗum mi artan ngola. Bilakoro. Yeah. Ndaare ɗo nani. Jente ɗo. Ndaare, ndaare no yimɓe woniri. Min mi sikkuɗo ko ɗum ɗo duwa maapinde ɓee lamɓe men, ɓee huɗaaɓe laamiiɓe. No, ko bilakoro wi'oton, taw wi'u lamɓe, eh mon Dieu. Bilakoro, ko ɗum duwa ɗon wi'ude. Mo wi'i lamɓe aray on bonni. Lamɓe, hombo ɓe laami? Si ɗe bilakoro. Ndaari no yimɓe e maakiti, wono ko maakiti ko ɗo ko yimɓe arata sooda ñaamete. Leydi ndin no wa'i ni na. Menen ko ni de, ɗagini mo ñaamay ka nder ndiyam. Ko ni. Ɗum na ɗum haani ni ɓe de ko yimɓe woni yoolaade. Ɗum ɗo maapini ɓe ɗe ñooge no iwra, ndiyam ɗa heɓa ka rewa feƴƴa, yimɓe ɓen no soñji no tampi, ko argol nanga yimɓe. Konakiri jama on ko yo fubbo si ya maakiti, fubbagol. Jooni Konakiri sa darni galle ta waɗu piscine, waɗu tun bassin. Haray ko fubbagol haa ka faala woyi. Ɓe waɗa fus wiya, ɓe fus nanga e sokugol yimɓe e liɓo piiji. Hanno liɓirta a darnaali. Eh, la Guinée, honte à vous. Eh. C'est des bilakoro. Ndaare hannde, alaa artisiijo mo soutenaali Djani Alpha au niveau international. Ndaare ɗo, Awa Ji. Salut, c'est Awadi. Cette petite vidéo, c'est pour demander la libération en Guinée-Conakry de Djani Alpha et de ses compagnons du FNDC. Je pense que la Guinée doit accepter la démocratie et ses règles du jeu. Djani Alpha est un combattant pour la liberté, pour la liberté d'expression. One love. Ndaara non o wi'eteeɗo Bilakrojo. Bilakrojo wi'eteeɗo. Wi'eteeɗo. Bilakrojo wi'eteeɗo. E Takana Zayo no fempi ɗo. Ndaare oɗo ko artisiijo Murtani ni. Ndaare oɗo, he. Regardez, c'est un Mauritanien. Yo Slam, c'est Marba, artiste, activiste, membre du groupe de rap mauritanien Jamin Teki. Je fais cette vidéo pour soutenir l'artiste, activiste Djani Alpha. Hier, j'ai vu une vidéo qui fait honte à l'Afrique. J'ai vu une vidéo qui n'honore pas l'Afrique. Brutaliser des hommes sages comme ça, c'est vraiment inacceptable. C'est des choses horribles que nous, on ne peut pas accepter. Ce que Djani Alpha vous a dit, c'est une réalité. Organiser des élections libres et démocratiques. Il y a quoi de mal? Il y a quoi de mal? Vous, les militaires, votre place, c'est pas gouverner les gens, c'est être dans les casernes. Peuple guinéen, quand Djani Alpha est rentré, on a vu comment Vous êtes venus l'accueillir à l'aéroport. Faites pareil, sortez dans les rues et demandez la libération de Djali. Voilà un artiste patriote. Voilà comment l'artiste doit s'adresser à ce maudit Mamadi Doumbouya. Aujourd'hui, je m'excuse de prononcer le nom de Azaya qui dit, je demande humblement, je demande pardon. Vous savez, l'artiste, des fois, ami ko Azaya windi ko. Mi tawi no yurmi. He! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh! Allahu Akbar. Sinna sa windan, je demande pardon pour ne pas que il va perdre son concert à Bataclan. Hein? Azaya. Mais c'est pas comme ça. Quand tu décides de faire quelque chose, on doit passer par tel, passer par tel, passer par tel. Alors, passer par qui? Ça, c'est des faux débats, ça, mon gars. Nous, on ne peut pas soutenir quelqu'un dans le birdi-birdi. Il faut que l'homme, c'est ça la vérité. Écoutez ce message. Écoutez ce message. Nanee ɗoo, ko ɗum ɗoo woni message de soutien, selon mes propos. Min mo soutenay lan ko ni, ndaaree ɗoo. Yo Slam, c'est Marba, artiste, activiste, membre du groupe de rap mauritanien Jamin Tekki. Je fais cette vidéo pour soutenir l'artiste, activiste Djani Alpha. Hier, j'ai vu une vidéo qui fait honte à l'Afrique. J'ai vu une vidéo qui n'honore pas l'Afrique. Brutaliser des hommes sages comme ça, c'est vraiment inacceptable. C'est des choses horribles que nous, on ne peut pas accepter. Ce que Djani Alpha vous a dit, c'est une réalité. Organiser des élections libres et démocratiques. Il y a quoi de mal? Il y a quoi de mal? Vous, les militaires, votre place, c'est pas gouverner les gens, c'est être dans les casernes. Peuple guinéen, quand Djani Alpha est rentré, on a vu comment vous êtes venus l'accueillir à l'aéroport. Faites pareil, sortez dans les rues et demandez la libération de Même Alpha Blondy, ko beppale. Sa ndaari non, je vais vous donner une petite histoire de Tiken Jah Fakoly. Pourquoi jusqu'à présent Tiken se trouve au Mali, Bamako? Jama, sa wi a wowlay goonga, a wona exilé. C'est clair, Afrique ko non wayi. Tiken Jah Fakoly ko o daranino Bago, wowlani mo goonga, wowlani mo réalité. Hay galle maɓɓe ɗen ɓe yawno ɓe faala liɓugol. Ɓe raɗi baaben Tiken Jah Fakoly. Dans l'histoire, kala regemanjo wowloowo goonga, kala rappeurjo wowloowo goonga, ko ni ɓe gerdata ma. Fof si ɓe monorara Djani Alpha, sina ko woni kon dénoncude. Rien absolument. Kono koye artiste o naafikoyɗa. Colonel Doumbouya, pere, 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 pere. Hop, c'est de l'as. C'est de l'as. Ndaare nde ñande ndi layi fuuri wi'eteendi Takana Zion no fempi ka stade no wola penaale. C'est ça. Tout ça. Tout ça parce que sa yi artiste guinéen, ko ɓe heɓi wo ko ɓe heɓi, ko ɓe sakkitorta ko perdi. Perdi. Hannde a yi'ay ɗo artiste jo no heɓa succès, Allah puucintinna mo e leydi. Parce que ko hakke, ɓe susta wowlugol goonga. Ɓe susta hay wowlugol goonga. C'est pas des leaders quoi. C'est des leaders de femmes. Accaɓe ka jiwɓe dragete, ka penaale wowlete. C'est ɓe suusa. Les artistes guinéens, c'est des pérés. Hakkunde e Allah. C'est-à-dire kamɓe ɓe huli wata ɓe soke. Ɓe huli taw. C'est-à-dire kamɓe ka alala ɓenna. On évite ça pour ne pas qu'avoir de problèmes. Poro, tere mon. Hakkunde Allah. Min kala ka problème ala mi tawa. Hakkunde Allah. Mais si ça s'agit de pognon, si ça s'agit d'aller au ministre de la Culture, ko ɗum e prometteur o ɗo e bourse no Europe ɗo ko fattu woy quoi. Billahi wallahi tallahi. Vrai naafiki. Ɓe susta wolde goonga. C'est-à-dire ɓe woni naafiki a wolata men non, nous sommes coincés, on n'ose pas de parler. Poro! Hey! Il faut des fois taper la table. Ko ɗum mi sokka juuɗe e prometteur buy ɗo. Ɓe aray ɗo ɓe sooja e noppi an, hay mi ndaarta ɓe koy, min ɗo mi alaa temps. Parce que min, mi yiɗaa homme d'intérêt, so ndaari hannde. A yi'ataa ɗo prometteur jo wonɗo hekkude. Fii yo Djani Alpha libéré. Billahi wallahi tallahi, tu vois pas. Parce que kamɓe fempi tun ɓe, non, a yurmi. Non, c'est regrettable, quoi. Des fois, quand tu passes trop, tu oublies les choses qui passent. Hakkunde Allah. Ko vrai, ko sendir alaa ko ɓe hikki, ko maapini ɓe o kamɓe ko si ɓe heɓa intérêt maɓɓe walla pourcentage maɓɓe. C'est pour cela, il veut passer par tout le monde. Mais moi, on passe pas sur moi. Je n'accepte pas. Ko ɗum ɓe nay milla waasi needi, ne'aaki, no wattitiri ni. Min mi sokka juuɗe. Mi haajaaka. Parce que, ndaare ɗo hannde, prometteur gooto alaa haalde, fof no faami, a wi'a ɓee ɗo fof ko faamnoɗe Jani Alpha Soke. Ko si Jani Alpha yalti ɗo, yi'a bila korol koy no hawto. On était à l'ombre, on était comme ça, on était ni, on était ni. Hara fof ko beppal. Fof alaa ko ɓe waɗi. Rien absolument. C'est-à-dire, il fait semblant d'être avec Jani Alpha, mais maintenant, comme il est en prison, il se fait peur. Ah, anndi sa woni piiji goo, hiɓe waawi ma interdisugol yawgol Lagine, hiɓe waawi interdisugol ma yawgol. Ɓattere mo, aya, ko honɗum non si ɓe interdise yo yawgol Lagine? Sababu tiye, sababu empêcher quoi? Sababu empêcher de vivre ou manger? Hi on ɗum tampinta on. Ah, tu sais, quand tu t'attaques à l'État, ils vont pas accepter que tu vas en Guinée. Pototo! On no yahanta Lagine. Jokkugol jiiɗira, fiima sisa, wowla penaale, faaminana jamaa on no mari ko ara, ko ɗum tampino ko ina on ɗo beppa penaale, feni ko. Prometteur ɗo buy fof ko fenooɓe. Ɓe yaha ɓe faaminana Guinéeɓe ɓen tout va bien, hara ɓe anndi koye social ɓe woni ko vrai beppale. Fof sara ɓe alaa sina fenaande sekkooji tun. Hannde a yiyata ɗo prometteur yalto on ɗo hekka wola goonga. Gootum, foppu no fermi sekkooji mum. Hi, hay postugol photo Jani Alpha ɓe huli. C'est pour cela aujourd'hui, ça fait pitié. Ko ɗum e, so min lanka koye mum am, mi haajaaka. Parce que min ko ɗum mi haalata souvent. Si fii ɗum ɗo piilan a wari, ta naatu nder ton, parce que ko min engagé. C'est très clair. No yurmi ha. Alors, pourquoi avoir peur? Sukaaɓe wakkiliiɓe, paykoy, no yalti 24 heures sur 24, no dari e hoore laksuwal ngal, no fero kaaƴe. Jemma e ñalorma, hino wakkili. No inna ko ma Jani Alpha yalta. Yi'a huɗaaɓe ƴettooɓe Jani Alpha naɓooɓe différents pays, organise concert ji. Ɓe ekkata fuu si ɓe deƴƴi ɗon, wowlata. Ko si goɗɗum waɗi ɗo Jani Alpha, nana ɓe na, "Je condamne, je condamne." Acce tun haa Jani yalta ɗo, yi'on naafigiyaagal maɓɓe ngal, hara hiɓe poso pasanno. Poro para, ɓe pale tun, c'est des fautifs. Hannde laaɓani on artiste Guinée wana solidaire. Hannde kala ko heɓi Jani Alpha, ayɓe makko ɓen no welti. Tout simplement parce qu'il évolue. Tout simplement parce qu'il a trouvé des badauds sur l'axe, il a coiffé l'axe, walanaaki ɓe. He! Ini ɓe welti. Ah, Jani sokama, c'est très bien. Min woodi hekkuɗo ka Aldo. Mo mi sokkini e mbuuɗi an. Oh, c'est très bien, Payku Saare nangama. Très bien. Ɗum fof hewtiti lanɗo avec des vocales preuves. Ko ɗum boynoto on lutta e tampere. On hettotaako haa ñande aduna on lanndi. Parce que ɓe wi'i, Alla ko ka ɓernde ɗo reeni. Naa ko wowlata ko moƴƴi ma boni. Oy ka réseaux sociaux ɗo. Ɗo mi tawi buy. Bus, mi tawi no hekka ɗo no jooro jaadanno. Alaa ko ɓe wi'a Alla. Kono hannde ɓe wonnoo ɓe hekkude Alla fermino sekkooji maɓɓe ɗin. Hannde hayde ɓe hekka goɗɗo ndaarata ɓe. Sont tout faits. Non, il faut être honnête. Faut pas voir l'intérêt. Faut pas voir des trucs. Tu vois, woɓɓe ton ko waɗirantaɓe ko fii on daɗondirtu. Ani woɓɓe ko huɗaaɓe waɗanaaɓe fii hay tana wona hakkunde mon. Kono sa miijitike, a tawa e buyno ton, baranik. C'est pas des humains, quoi. Accan ɓe waɗugol birdi birdiire. Ah, nous sommes pour Jani. Hara fuu sina fenaande. Alors, mila weltani kala woni paykun, woni mawɗo, woni belesaaɗo, kala wakkiliiɗo ɗo haa Jani Alpha yalti. Anndu ko victoire. Victoire, déjà on a la victoire. Parce que hannde, en wakkilike e aduna lan fof anndi Jani Alpha taw freinama. Ɗum ɗon taw, c'est une lutte très fort. An ko eɗa minimise, Mais notre combat a montré la nation et la communauté internationale. Jani Alpha nangaama, waɗaali hay yontere. Foppu anndi. Waɗaali hay 2 heures de temps. Alaa aduna Allah mo wolaali fii muuɗum. Donc, on fait partie. Aujourd'hui, la promotion de Bataclan est bien réussie. Ah, hannde si Jani Alpha zuwali Bataclan, o heɓi promotion, o heɓi ko artiste jo Guinée hay gooto heɓaali. Hannde, hay Jani Alpha maayi, o waɗi ko artiste jo Guinée hay gooto mo waɗaali. Et ça, ça reste en carrière. J'ai une fois entendu dire à DJ Arafat, o wi'i, wota ɗaɓɓu ngurndan ɗuuɗuɗan, kono ɗaɓɓu ngurndan tawoyjan si a waɗii ɗan, ɗan lutta e aduna ma on wowle haa ñande aduna on lanni. Ayne, ɓe wi'i ta ndaaru fii heɓugol ngurndan juutuɗan. Waɗu moƴƴere, tawata hay sa maayi nden moƴƴere ma wowlete haa ñande aduna on lanni. D'ailleurs, je vais citer cinq choses. Hannde, si fii révolution no wowleede, dans l'histoire guinéenne, a waawata ittude Jani Alpha. Artisiijo sokaaɗo, hara wanaa fii jiidira, wanaa fii bandiyaagal, wanaa fii violation, wanaa fii wujjugol, hara ko fii liberté, c'est pas pour son intérêt personnel. Ko Jani Alpha. Wakkilaniiɗo maayugol, jonna âme corps, yirto Europe, yaa soke koronti, sabu men. Ko Jani Alpha. Hombo? Artiste Guinée hombo woni waɗde? Luttuɓe fof ko naafigi. Si Doumbouya wi'i yo ɓe daro, ko ɓe daro. So yo ɓe waalo, ko ɓe waalo. Hannde ko Jani Alpha tun ɓe ronki wi'i mum. Dans l'histoire aujourd'hui, hay si Jani Alpha zoyaali Bataclan, il reste dans l'histoire. Alors ça, c'est un combat noble. Noble! Et personne peut dévier cette histoire. Ko winda kon no waali, gooto rewata ɗon. Sa hannde fii Bob Marley no wowle, fii Lucky Dube. Hey, il y a certains combats, les gens tentent à te humilier, mais tu restes dans l'histoire. Aujourd'hui, Jani fait partie des libérateurs en Guinée. Il fait partie d'un bloc libéral. Hannde kala, c'est-à-dire, je vais vous dire, Jani Alpha, o wawa wa Diallo Telli dans l'histoire. O wawa Siradio Diallo dans l'histoire. C'est-à-dire, hannde, le statut de Jani Alpha sera comme Sékou Touré en Guinée. D'ailleurs, aujourd'hui, c'est le seul artiste qui est emprisonné. Kanko tun woni ko soka e hoore fenaande, fii tun mo wowli goonga. Fii tun mo haali goonga. Alors ça, on peut pas mouiller. Anndi ñande o ñande, gaño ma on ndaara ka ɗaminira ma hara o toona e fii ma woni. Tu vois, non? Ñande o ñande, gaño ma on inna an miɗo faala ma yollude. Ta ko kanko woni yollagol. Anndi ñande kala sikkuɗaa ɗa ɓuri goɗɗo, tawa ko nden ñande ɓurɗaa piitagol. Donc, Jani en prison, d'autres dehors. Mais l'avenir jugera. O hika. Avenir on holloya yeeso. Il y a beaucoup des artistes qui font des collaborations avec des artistes internationaux. Ina wano Takkana Zayo. Billahi wallahi tallahi, Takkana wata hebbingol stade sina artiste international o invité. Personne ne se déplace spécialement pour un concert de Takkana Zayo. Yo waɗu concert Conakry o ya, gooto yata. Gooto yata. Ko Jani Alpha tun waɗi concert, tawi invitaali artiste international. Stade on heewi haa tawi woɓɓe ka yaasi daroto. Ɓe wo c'est la communauté peul. Kono heewi haa tawi ko bord à bord. Tawi alaa ka dare. Chef Rebelle, tout le monde a vu cela. Heƴaali e maɓɓe. Il y avait des artistes même qui voulaient organiser les concerts le même jour que Jani Alpha voulait organiser. Il a annulé, il a fait notre date. Alors, Bataclan du monde entier parlera. Aduna Allah fof jotto wowla. C'est-à-dire, na hay Lagine tu wowloyta. Ko aduna Allah on fof, ko aduna Allah on fof wowloyta nden ñande ina. Ah! Ko feƴƴi kon Bataclan, hari hande ɗum waɗaali. Ça soit clair. Donc il a resté dans l'histoire, il restera toujours dans l'histoire. Ko ɗum woni neɗɗo. Neɗɗo wanaa mbuuɗi. Hande kala ko wowletee Lagine, a tawa Jani Alpha no place ɗo. Kala ko wona haaleede, a tawa Jani Alpha est placé de côté. Alors il fait partie de la buzz maintenant. Yiɗuɗa, añuɗa, tu parleras de Jani. Tu vois, tu es pour, tu n'es pas pour, tu parleras. Alors moi, ce que je vais vous dire, vous les artistes qui n'ont pas encore osé, même Grand P, Même grand-père a osé de dire quelque chose. Même grand-père a osé de dire quelque chose. Vous voyez? Hay si ɓe susta, mais il fait semblant. Mais tôt ou tard, ça finira par finir. Djani, tu régneras durant toute ta vie. Tu régneras durant toute ta vie. Tu seras dans le super durant toute ta vie. Tu auras ton succès. Aïe, aïe. Tu vois? Hey! Hay sa wattu, jama yaye ɗo. Ɓe wi'i, barki landaaki duuɓi. Woɓɓe wowlataa e fuy, woɓɓe wowla ko nana to buy, kono gooto heɗotaako. Donc, haray meɗen habbi janngo feƴƴata kon, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Musiɓɓe an, kala hawruɗo o vidéo ɗo, yo partage mo, kala ka wontiri, e nokku kala no woniri. Yo Allah fawu en jam, sukaaɓe ɓen ka latti no weltana, inchallahu, ber ko heɓi ɗo kon, min on mi naɓana on de janngo bimbi, hendo ɗon. Haray mo kala ko yo wonu sempre s'engage pour la lutte. Ça ne fait que commencer, ça va toujours continuer. Hannde sa yii ɓe no gura Foniké Menguè daasa. E yurmi, ha? La Guinée, ça fait pitié. Alors, il y aura une manifestation qui sera lancée si Djani Alpha accitaaka janngo. So accitaama kadi janngo, torondiren kala wonɗo Europe. Hay ɓe yiɗaa yahugol Ibuliisa, yahu jooɗo nde ñande. Naata Bataclan haa yimɓe daroo ka yaasi. Ay lan anndi si pullo décidi waɗa yo waɗay. Yeah, haray lan tori on ɗum ɗum. Iwra e aduna lan fof. Hay min si lan wawno yahude mi yahay. Hakkunde e Allah. Juste pour le soutenir. À mi corps. Donc, haray ko ɗum torondirɗen musiɓɓe. Ɓe wi'i ko Allah joganta ngangu, haa ka waande. Haray ko ɗum. Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Kala ndaarɗo lan no moni, pati mun ko ñande. Je vous embrasse. Bye bye.